bw'umugusi Mukabora ingerango oye Chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuno motitirira bwe Chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge guchunchugere kokwariganiria na kokwerera Chigosori ao obwekeranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliyo chimamosi igochakera egetone gichinze sano naisato chiamogaso goika ikomi chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase Chigosori. And he's awarded a penalty. Isaya 66 kifungo kia kabere soma somo la Kiswahili. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliyemnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno la Mungu. Inganje Nyasaye ninche nakolete ibintu byose pi moroche. Lakini nche nigonkoligeria omuntu uria enkoro ya yewekeya na indo weitia ogoitia sinchi bibyaye uyu nereje Nyasaye ndarigererie otebiro monene ingomuntu ebintu byose pimoroja so wiko bwenseyega emete chinyoni echinyiti choro sana kende gyonsoroje chibali mochi chokara kirase para ebintu ebinyasaye igabibege torro lakini nche Nyasaye igagoteba monene nga era monene nigakoligereria nigagonchorero obosio omuntu uria enkora ye kuna weitia asinchi bibya yakorire karamarika yagokwanaga igeminatinga ebibembiro abantu gokora bale bibe abantu gokora bala amagoso lakini umuntu uri ukona witia naenda ukona witia mwenye anajutia dhambi zake huyo ndiye Mungu anayemwangalia omuntu witi Biblia akorire oyinera Nyasaye akorigeria andonzi asoro mano mwanya bantu andonzi asoro yinsemo cheto chonsi chinsemo nyechense yaito ya Kenya andonzi asoro asebitundu byeto byagusi andonzi asoigwetere teyega na se egetuye kega TV ekerongo kwa namo naye nimatega Nyasaye okobokire lingana ligoli yakorengete nande kwa ligure ligereria Nyasaye igagoteba nganje Nyasaye igonda so muntu uria oyo wetia na kona kwiumia na kona kolera asenginche bibya yakorire bona asema mbia bono nubende kwire bireto irama birengeria so bwamo asogo saba tomosa asime Nyasaye tomote bingo munne tuyitire bibya ito bona asema mbega ire birengeria bigato kwa namo naye nande tuyira sesale yega tomote Nyasaye asora asema mbia bono iga nyumotara asoka kurwa se TV yega nyumotara asoka kurwa asore teba nga Nyasaye mbia mono kwana naye kwana na mangana yangu kwana egere Nyasaye koraye motebi Nyasaye ngabire bibyane Nyasaye one mbia bona so kombokia indaya segotara tara mona chimbara torochiane asegota cho monene obokyo bonyansi intara sole ndigwao asiritara Yesu Kristo omanyagoteba amina tigango sabero yo mintone tigango beka soboswa Nyasaye nyareka bakugotangana ase sabali yokogenda manyanga nkolinole gali asema mbia bona iga ngogendora ase sabali tigango tangani Nyasaye naende buyegene ngesabali no ikebya ligere chipara buna chiabera chiachali chirokerase ligere chipara buna chiabera kero kende chichamwe chirokerase ngogendole negali ya olero nataka nisungumze na mtu ambaye amefungua hii TV na akona gari na anatoka nayo asema mbia bona iga mimi nasungumza na wewe kwamba Mungu atakuwa na wewe na atasimama ukichukua tu imani Bwana atakuepusha na utaona ishara Bwana atakuepusha na hizo ajali Bwana atakuepusha na hizo shida ambazo zinakukumba Bwana atasimama na wewe leo nataka nisungumze na watu Jumapili hii Jumatatu hii wanaamuka kwenda katika safari ama kwenda kazini na magari zao nataka nisungumze na wewe katika siku ya leo Mungu awe na wewe katika shughuli zote unazozifanya hebu tumwamini Mungu tuweze kuomba tata Nyasaye bimeganda ayo muya ochino noge wa mabera twakoba kirakoba na senginja Nyasaye kwambokire mambege gere nkwane noyo murigererio yoiga ekegera Nyasaye wanchika ngalero ngosokale negari yaye kwana monere
mulende na ndo mwaga tasikira lingana kerago soka Nyasaye obentereba ayobe murigeri asepara murusiri chia chali chonsi cha kerengenjo ekera kogenda segasi kero kirene sabali ale kogenda korikina wadi chishuguli cha ya Kristo umane wemeganda mulende kabentereba yaye kabenterera yaye asekende gyonsi yakora aso kwegena kwelingana lyao Nyasaye bimengana njera ali kwalire no manye teringo kwalengete ase serikali yaito no manye teringo kwalengete Nyasaye asense yaito ya Kenya no manye teringo kwalengete kero kenda ase bituni byeto bya gusi bona sema mbega niko nababikire bonsi jintereba chonsi chigosoka sema mbya bona igam chigosoka ne chigali cyabo abo kero kenda abande bagosoka ne chipigipigi ewe ndene ngosoka no nenyange Yesu muruseri cya cyali cya kerengenjo mulende na ndo mwagate aike sabali ya yebuya nenda aira nebuya na sabira yakinse merti ngomuntu wanje kwangolekana kole n'abantu bonsi Nyasaye bakoboka sema mbega bakogenda se chigasi cyabo bakwenda se cyobisi cyabo Kristo batanganira uburawo bwao baraye kegera ya Nyasaye tigobone bwao bororeka se kiregento te chinguru cyao Kristo kitawale ekegera na ya Nyasaye to semerete asikira lituko na asikira lingana tigobu yabo abo basigatika tito chakali tukamo naintwe tolende na ndo tobata okoboko station igana ibikira samokao tinko yeba koyesabira asikira lituko ngonyora liba gasisi tuyekega Kristo na ibikira samokao yeseseni korwa mwenyene station mpaka koika wafanyikazi chiri chimanager chose regi director Kristo na wabekira asole omana batangazaji baito barazi chinkongo inya chiense yaito ya Kenya bakoleta chi habari na nde bakotoleta mangana amaya tatabe minganda niko nasabire nga obalendera ndo bagate Kristo bone bwa otika barolekane ne chiguru ya kitawale nasabire semereti obuya bwao nsiyera manyika Kristo Yesu romotolito nasabire oyo minto omosombo mocheno Nyasaye genda nokwegera kwa Yesu Kristo Nyasaye kolende sabali yao ogenda negali yao buya ogenda nyene gali mogoso ogenda biya na indwira nebuya ase familia yao abantu bose batebembiya mano njo yongo kwana no murandia Jafet yageta mumanyi kore kanisa ya Happy Church suneka ngote binga shalom na Mungu awe na wewe ubarikiwe sana amina. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Manjito mulgeria wegeta Senegal Soccer TV mambia bono no gusaba kwegena kwanenga kwabokire biya nechinga kirinande tokuyarigania asomoiga we Christmas neri tkoimolitikalete tonyari togochengera kwibore kwayo motoria Yesu Kristo korende emanjito mulgeria antaracho kwana mange tiana kuganiria Christmas yekiyangote byanga Merry Christmas ya 2025 Ishmael Merry Christmas. Merry Christmas too. Umwaka oronko erokare kurwono twatigira matuko 5 na 3 tukoro umwaka oyo iga aego ko baganiria Merry Christmas njengo kuganiria umwaka Happy New Year umwaka muya huwa maseseni na bwa kitugokora umwaka oyo iga ari stariki merongo ebere na 3 so mutinyi gwe 12 this Tuesday ando tebanganiri tukeri martikare tirioka chinsa tukonya kubara korubona ne chinsa inse yemerongo ene na 5 na 3 kurwa butoswa se umochengo no mogoko chingoko churuo bogima chimbuli churuo bogima ne chingondirende banyage ko nyarikana ase bari bagotumeka nsemeyo na kirecho nabo kigo cyo ko uruo bogima nimetengo manjito murgiria kuyariganirie kuomire nyumba yago gwakorye kiri gwataitiko kwariri nayo kigo chengo muigo Christmas ni wataitiko kasoro bagusi kwanyari ko gwikirana nyari ko gusangania amati yao anonse sogata gitego ikatari gusioka anonse sogata gitego ikemambia bono gusiri tukeriga esugo kwetaraika kwanyari ko gwikana bari bagendete gwikagura chingongo ni batoko basabera batwari sabari ngiya abanyari bawikirana ci amati cyabo banyari bo gusanga kuri nanto kwariganya somoro bire soko bwakire tunyari to kusanga butambe togatebanga ni kinga kindi to kumanyuma ntito murigiri ari na to gucengere Christmas naro to manyanga nari ari tuganiri twamanya emambia bono bura butambire tena ndana ndemo kwariganya somoro bire soko bwakire
Kituo cha kasobwa memambia bona na bogotu bwati gwetera senchira yo mutandao wekerero Facebook rabo igo asensemeria YouTube Nsoko TV enamba ya mawasiliane mambia bona ase orachikobeke ujumbe yago ase okobokyo yomo goseba berege mambia bona nabo igo asogosogerani gosebwa kirebya ase mambia yeganigere notisano na ibere isano na isato isano ne mamara gatano omwere obeka isato notisano na ibere isano na isato isano ne mamara gatano omwere obeka isato enere namba ya mawasiliane asokobeka ujumbe yago enyenge na boigo na baadaye no chikonyora libagali gukwana muna intwe ase mambia bono kurandonsi asoro rogongo rwago sechi wadi chiremeronge na isano kurwase county ya Nyamira asigwadi cheito emeronge ne chibunge inya na bera nyari kanura somucho yega o Nairobi karibu mambia ya bono asogosanga asobwamo na bera nyari kanena nigore isiko ye county ya Nairobi iranyakanore Kiambu ore Muranga gosokare Mombasa Kitare Eldoret Migori Homa Bay andonsi asore mambia ya bono na bogotu watu wetera senchero yo mutandao gwekerero tosanga asobwamo tuchaka asobwamo gochakera bono goikomwa erio tinsa isato nenusu chia bono mambia karibu bwakire bya imeye soko karibu sana Ishmaeli ngoro nari ngoro lakini ngwari ngoro makiri tukulia kulia ringi Anabolia chake tebye wiki gachakabya tukagoka tugachengeramo tugatebana erireri tukoma nene akorire the same way na rya tota yana ineri tukunya saya tungire tori chengire tobe no mogoko nabego tusange na bamintu na mono zaidi ya yote kerito gosemania senga kinga bune yiga kiriga kobwate sanga no yomino na bira nyarikane na aina bura atware igo kerobwate go temine tina oyo mino nere na bwate jirani gose na bera tokane na bwate lakini kiwango kelia bwate tokolengana ne kiwango kelio bwate na maine na ruchino ne kibungo ngwasometera no bwate kibungo togotagenda rero rinde nae nare tumodikones oto chakirie mambia ya bono Manjito Maria ino mito Ishmael magere kwa igure rero ndokiro modikones Korende nche gento maite Ishmael chinga kibune chiga ingiso kwenda gusi chinga kibune chiga enyombe ya ometwe wiki eri aita yebo enyombe ya ometwe nali barabetie chiro bagochiriga chiro chiriche chikayaba echiro siribone chikenyire chingo kobono bali babate chi fridge abalende kusiyomete nduri gutumia fridge mono ni gotoko toko yika bagateba usintomia kina kitoko kora gusi yaito because chomba chiri tomete stimanera no roche ndere we yacha kiro gosobora buna barobwo na ndeno manyete na abayibori baito kero ko bali biye kero ko batebigura amana chi fridge ni go koigwana omanyete binte bine bitira abange bono linda abayibori bite toko bamanyina niko lindagirere fridge taiko lindagirere fridge ko iguna nje chindagire icho tukayote na chikare go itabantu na chikare go itabantu chikare koleta amarwaire bono ninche nkumanyire ndabantu baito na ense ya bere civilized bintu bya unchereirie bintu bya unchereirie kebinte bya bigoyeta tigabye tera soko boko kwao na maine ekira ingora ta gutambe kegende kia kegoyeta kwa jane si miengia tebana nigo yaita busa tigitera soko boko kwao naye uraraye kuna naye uraraye tumeka na ase bari bakobeka mukia soko machiyomba buna gwateba amatoke ebinari mbire biri bigocha byatigwa timanyeti na Merry Christmas Merry Christmas lakini bawo tubatumeka litoke nchengo rangane enzanere bikorwa echoka arafundu bwateriro baliririre brown na aliebire chiranere bakorera karakini na aliebire nchengo nabo abandi bagutumia litoka arona na korora nga gitinga ncingende bali bagutumeka litoke gachikendo chotari guchichinse mu cyabo nchari lianama ali nabo okonyorana bali bagutumeka litoke kuoma iri korosi binali biria asense muyende naro egento kende ngocha na somya enerenga kieri abantu abange bakorokyo bocheno bwa igoro asebere bigoro okonyorana burangeti mbwanye gosibiwa umwaka omwe tali ase egotali naba ingile mambia bono guseni gona abachekia no igonkora etia igalende na inu nabantu habaya no muntu myo mwancho murigererie ngakia nere lyo gocha kwene kyo bachenu konya namarangete lya gocha sibu okonyora paka nyaro nyomba yanye kwabusi myone nyaro mali ngakia nalyo konyora muiboli aeta abane emiremo sana kwere kina nyaro malia kwabusa bale wacha kanyoro nyone nege disad aba igolende Christmas yege tukingenjo bono kwacha nyone nege t-shirt keri alenге kiagosirire tio mutenyo sino yoka na yoka no kalinyaro no ye kalinyaro chimbe bachiari chiarire go samage bono na liebike ge bikari kwa buso kuri nyomba
agumbia inche gento kyo kakia ndate ya mwanchito muriere usina ndege gento kyo kokokya chinga kibine chiga sanga tari abantu bonse babwate no mto Ishmael atebanga sanga lende ka obwate no maitinge jirani yago tebwati na boygo abantu bari barwata sinyagitari abasibwa mbaroro koko nyoranga no bwate na rotare no children's home abaroba bikomo koko lindo mwanchito muriere utambe to gotebanga telibia to babangiti na telibia tonyare to kwigimeri go ngatarira abantu chinga kibine chiga sanga na barobo ko bwata bayiboli bago boygo bayinyore to bo muntu oli omongitiro maitongo mwana mino tari kwenyara tari goichigo ikirani Christmas yekiga olentira abana gagu babere na bagu mwabo na putonere buna bagusitonete chiga kibine chigani abana bakubera na baba na sokoro na eboro kyomogoko chinga kibine chiga elio banyara bagusanga lende tubetishwa ili ara gose sokoro orori rutmeti innocent ara gose ni sokora chite ko Hindo mwanchito murigeria kama muntu obusange mambia bono ndara Ishmael bali batubwati kuri asomtanda ito Facebook ndoto enoche Honorable Victor madawte bakuru kimari nonde meyomoro video na my lovely Sharon Victor Antonio Gore Rispagwaro Honorable Donya Dori Saburi Surambaye Safi Fini Sanganyi Joshua Mbiatrimba Hilali Musioma Rogers Nyarike Simba ya kiamo kama musomi la mekyobu banyarombe umwigwa wabagitutu Thomas Ondari Honorable Enganangeni ya Grace Sani yure moja Sheira Kemto negati ya bande nabayigondo che Enoch Makoli atebanga Enoch Makoli kuro Musaraba Town were represented Jeria Kirwa Merry Christmas and Happy New Year. By the way noche Jeria Kirwa era tutebitenga tibari gucengira ari Doha Katari tibari gucengira 2050 neyabona barabu New Year yoka andi bayichakire already bachakire shere imiga ya chakire Matera nkoro ngombo bana babaireni Kingdom Gwikan Soko TV na Diana na Ishmael mbaka seito kanyimo mwakiaga village na baibori bana onge na Mariana na my husband Ben na watoto wetu mazidiga Mark to Tak na Brighton na bana wa Minto Bonsi amona abantu baito bakanyimbo area no musolibwe subatwale omo ritskoligia na baige mambiengia Innocent Onyango timeti Innocent boni gamanda siakale koli timeti inkiakala korali gusikore ndo wanchito murigeria bino mto Innocent Onyango ata Sanders Merry Christmas baganire sukwengia na baige Rogers Nyariki ata wakire kwa Amsterdam Netherlands watching live on Soccer TV na Kemi Furies Aiden Nyariki ma Nyariki Antonagori Kerbo Pande Elvis Opando Mongina Mochecheri Tunda Green Moiko ya Junior Richon Mayakara Mikiu Banyarumbe Jones Bundi amenya negati ya bande bana baski basumera uteben soko na ya Modiana Ndemo na Ishmael Mogere na wanateba kuwachukuru wa Doha Katari wika seito nyamasivi pamoja nchito murigeria na bigo It's Zeb nera utebanga kuwa moto Habu Kiambrod uteba yoni Sevania well represented Maki present please so kumaki present abigitaka emoji karika utebanga Kakingi nyori Colton Otonera uteba morning and Soccer TV morning to you ni Colton Oto following live from Nairobi asante sana mochokoro bwa ribiriria baba ateba kurwa bobembe bwa kirebia indemeye show asante sana manjito magiri ya bali bagenda tutubati asomta na Facebook bogona bagotuma ujumbe ya gasina by studio 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na trineri na bayo moyo nero yo tugendete kusanga yakubulanga what can I say about Maraga kimambiki yabono kuri no manjito mugeria negatie ya riboli ya boliri to ikoronto nyare to kusanga maybe to ikase ama yana hoigo na hoigo to ikase nse media yega set Ishmael tumeto suno wate ndote yo mugeria twenda siringara limwa ekerokeria tugucengera buna ense ya Kenya omanyete tari nse cyose kiyogo kigucengera moyigo yoga bwesuguko gose Christmas ngweka gukwanira igoro yense ya Qatar egatie kinse kiribo ego kitari gucengera engakienga bune yiga yesuguko nense ya Afghanistan, Algeria, Azerbaijan, Bahrain and then into what Bhutan, Cambodia, China kumbe na tari gucengera exempting Hong Kong and Macau of course China lakini mechinere kolengana China baragwe mechinere egucengera alafu ntubwate ense ya Comoros, Iran, Israel Israel itomanyete ya monere tari gucengera siguku ntubwate Japan, Kuwait, Laos, Libya alafu Maldives, Mauritius, Mongolia, Morocco aiga se chiko sori chigendera tumataiga North Korea, Oman, Qatar amone chinse chinde weganse omwancho morigere mambya bono kumanyina no manyete na ense ya Egypt rogoroga
into imense tu ya Kenya toro mwaka we chill fu ibere merongo 25 2025 ororoma ete mwaka kibale asensi ya Egypt mwancho morire mambi yabono barabuni go baro mwaka o 2018 ntotore 2025 igono korenga bare mwaka o 2018 hey igo boni yabura toro mwaka o 2025 barabuni go baro mwaka o 2018 enseri endengo kwa Uganda bono nerere maiga ya Buganda barabuno toramo abasayi no baite moino gati agocheki Museveni tatikiro cheke barabu bakaru mutie baraboni ga nigo baro mwaka o 2018 igo motienye ororo bakara around September igo mbare mage miaka 7 gochimagega tokani ikororo na kigeko gera barabu bairaine magega ngai banyorire twe nabo batari gucengera Merry Christmas ngigeko gera mbari kuricengera ntubwate chidini alafu a culture chi tradition cha kerense and of course asense area to expect chengere esuguku nense ya Israel omanyete barabu ambara no yesa ibure turende mbaro bagana iri gutora lakini kumbe ni baba mocherete na inubono chengera litukeriga ntunde igete korara na mangana ya kaya lakini ngaitense ya Kenya we are the best actually ntwe interview meditoko bira very serious twachengera kera lituko na kiro monto ya freedom yae omo Kenya no monto ko utilize osoko tumeka kera libaga konyora kanyora kabaga konya naka holiday nigako gatumeka bya abaishimahera na kora kero ka holiday karoro tari gochagasia ora reda sobo kora libwense asobo kora libwe kora kiro mwacho morigereria nkomanyi ware kerekemo bono intwe abana essential service providers yes ntobwata abantu barako kuna basic people umoralia munyagitari umunyanyimbo na umunyanyimbo kwanza abo batatu umoralia umunyanyimbo no umunyagitari umutimo konigoro karo mwanara ni ugoro tubwaye Korende ino yo minto Ishmael metekonya na nalire innocent korende litikoria rero nondi nigaiga na Ishmael mogere mwanjito mogera na bucho kotorora iga bakatwakorire wiki ye ateranga omonogo isigo ncholeria na kobo moyo na boko utole bikoba byago bikoba nibi yebono bono omono na rero rabe omoyo igo byabutokire ane gwikocho yuansi sana inalingana lituri litikoria rero oyo minto Ishmael karibu sana tuli mwamuri tikulia lero gatebanga omonuogo oiseko ncholeria na koba omoyo naboko butole bikoba byawo tumaitinga ebikoba byago mwanjito mugirio tabirende tirende kabya butoka ngakitora beto gukwana igonga rendo monuogo tubasiko bomoyo chinga kibune chiga ase gitabu kerikia Yakobo igotaria na so akorandia kole no kora chuti yake goiga ase gitabu kerikia Yakobo emo nigekara goteba na kabo mwango kuigwa lakini obo mongora kuiraniria nekere goteba no bo mongora kuiraniria ige minute na okwirana nkintu kige kuiraniria omete no romemeru wago ige goteba na kabo mwango kine tabu kia Yakobo emo kabo mwango kuigwa lakini obo mongora kuiraniria yes because kende gyonsi ora kwane wikagitwara impact na kende gyonsi ora kwane na bora kwane ngana labda iragechi gose iragokie na bora kwane ngana iragache gose iratagure na ne komanyete na email nero manyete teri go sync gose teri kolimera asenge cha macha mangaswa nige kolimera asenge ncho yagantaga sinini
asigete kaboche geteiga gacha ngora mpaka emeri ngima yacha kulimira igo bono gwetera romemeru wago kende gionsi gekuru romemeru wago sebi koba byago aganta ko gasinini nabo kararete impact nekiye kogeranya na sensemo ya siasa engane insinini ekero mwana siasa atelirina koleta impact ya sana kurende omanjito muligere gonga chinga kibine chiganaro nabo kurende omuntu ogotochiko gosana nene chiamate gwachire kurerora abayiboli bago na ndio kari kurutamangana igonga tolende menu yaito ina machiko chega Ishmael ira machiko chega chikamatire chire toko barigani gusi yaito chikamatirende na ni twabarigani rende na kie kimogo charende bali mu arura semeche yiga menene mu achire gusi na inwe tia tubarigani gusi yo visually na jetingu barigani skira korekane bono na botomenyete ino tia toremererani jetingu barigania onye kwaru Nairobi tabwo sukari na kabusigo chikorosia mandazi jetingu kwarigani igwayo nyo kwabariganirie werende good inje goikabado ncheke nonganchere nkuanyo ya memambia bono kurukwana rero Innocent Onyango ngwachite ne sukari akarugo cha kuirana oirane nekerengo ya kerikeri gwachite na kerekyo to tirimboka gwatirimboka tene sukari usine kiremo usichi kilo ibiro gatirimboka na mafuta iga usina ya 500 bono Innocent Onyango na ngaikwa amapera bona abeire na chweya ekero mogocha gotira igonko ba kuba boli na liene mutire na bike to genda ne bintu kiri fuma ko ne ntiye chili fuyi komi gotira nata gitwa bujya mapero gonye karo onye mbona komera barusia berabere ali ataraba bachenara njaro tinanja wanga bantu ibuki bindo bya sokoro gusi ya ebagocha bagenda ne bike lakini biri bakwena na bire bingi anyway na machiko cheka enseri na gotebinero ire magega ne jirani ntari arere igekoro ku Ethiopia okay nero na bere magega lakini nero nere kwa Gregorian ekebwate calendar ya ebuni calendar ya Kenya nero nigere behind 7-8 years magega nero ntinda confirm go 7 or 8 years lakini mbare magega miaka 7 kuchimagega miaka 7 kuchimagega jibono ndo cheng isi ya Kenya we are the best kwendo manjito muligeri ati twenda somo tumokomo keigo tunya tukwira na kumanya ali agenda tukwenekiwa ku Rach County Ministry ya Kenya. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año. Bieke mo mancho marigalea kwa Nsoko TV kwa beiro mwege no asitore kwa nyaka bako gusangama na intwe gesato achagete gitseni gen Nsoko TV. Twa beiro to koretera mangana magia nabo igemero bire ayo kogokya wose nabo yo kumanya chinsa na 25 na 5 wiki. Chinga kechiga chemeya Yesu guku no to kwaneria otware esu kwengia nabono egero to gutambuka ocho mwaka 2026 nigo to kwaneria omwako muye bwo murembe na masine. Chini kongoro kwa Pepuel Machine. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Omwancho muligere gwa Nsoko TV omwaka oyo gabo 2025 nigo bairo omwaka omuya
gocha asetore nasore bunaye omurigo rwito tugugwakaranga mbia muno sana asenge ncho yogo tachora na gotorigeria chinga kichansi ekaroto gikoso ase emeyega yega Yesu gukuni gotukusabira Christmas yekia no mwako muya omuya. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Manjito murigeria nentunde ya kabire togoswa sama yatunyato kumanyangana lyagende tukwene kwa chinga kibune chiga kiwe gotogenda botebyanga yariganiye ese Christmas yekari tukone limori tikari tekera tukwanero moyiga bi Christmas togochaka mene kurwase county ya Kisii nekero chinga kichemega ye Christmas yo mwakomo ya chakire waronige bikundi ao bigendete gutara semechi yo kolenda chintakana egati yabone kyombekia inua yatima nsiyo buraibwa elusi bochere ikiki abeire ke gotalira somo chiwo kolenda chintakana okiyombu children's home abwase bacha gusangana barabwe esugu kumanjito murigere chinga kibine chiga nigo bagendete kubolia bali babwato moyo miya kwikirana na banyari bagusanga esuguko. Bune njira ya moyo gusangana batabwati anekima chintakana chinga kichiga chesuguku bono nigo egekundi kya inua yatima gyakole sabali yo kubatalira abana bali bamanyete asomo chiwe chintakana okiyombu Wholeness Children's Home yogotoka Kembu ensemo yebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii. Jina langu ni Jenny Msimbi Onjari. Hapa mahali mpo ni Keumbu Children's Home. Nashukuru sana kwa ajili ya inua yatima kwa sababu ya mipangilio mzuri ambao mmekuwa marafiki zetu sana almost So asante sana mami kutukaribisha. Tumetoka Nairobi, tumefika hapa mji wa Keumbu Children's Home kuja kuletea watoto wetu Christmas. Umeona venye watoto ni wadogo wamefurahia kupata Christmas yetu. Wana chinga kibaikirana asomo choyo asibabere bagotara kera omwaka enga kiesuguku nigolusi bochere oyoro murabwige kundi ekyo ahoro kyo magoko yegotia asabale bonsi babere bakobasira abana bwo. So leo tumefika hapa, tumeleta vyakula zenye mnaona hapa, tumeletea watoto Crocs, tumeleta mattress, kuna zenye tulikuwa tumeleta zimeisha. Huu ni mwaka wetu wa 5 kukuja hapa Keumbu Children's Home. Mimi ndio kiongozi wa hii group ya inua yatima na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu hiyo miaka 5 ambayo tumekuwa hapa. Though miaka zingine za nyuma tumekuwa Kisii wapi. Hapa tulifanya kuwa nyumbani kwetu. Na tunafurahia sana kwa tulitoka hapa last year. Mungu ametulinda, tumefika hapa pia siku ya leo. Sio ni furaha kwa Mungu. Omosai Victor no yomo egati abana balia egekundi kyabere ko basira ke masomo ku secondary na bono ni Garasi University ya Kenya omwako motangani. Huyu kijana Victor tukianza kumsomesha form 1 niliona ni kama ni juzi, lakini sasa hii yako campus, first semester is over. Hii ni kazi ya Mungu. Mimi mwenyewe leo hii sikutarajia kuwa hapa. Studied me kutoka form 1 term 1 all the way my high school life. Wao ndio wamekuwa kilipa fee, anything I needed ni wao wameprovide, so I don't know how to thank them. Wakati nilifika form 4 I sat for my KCSE, nika manage kupata B+ of 72. It is because of them, it's because of their support, revision book, kila kitu. And my life in high school, it was very smooth because of them. Nashukuru Mungu sana. So I thank God they are still supporting me. Saini kwa Kenya University, first semester is over and they are still supporting me. Oyo megatia bali bako balenda abana bwo nigonere ayiranira bunangambu yemono gotia asege kundi ekyo asoko baikange kero mwaka ili osanga na abana bwo. Tunasikia kwamba saa tuko na Christmas ya kutosha. Mkiangalia hapa nyuma watu wa inua yatima wametubariki na kila kitu cha Christmas. Kwa hivyo inua yatima nasema mbarikiwe, Bwana aliye juu awarudishie marudufu, na tunajua la kwamba hata wawachilia hivyo kwa sababu Biblia inasema miguu inayoleta habari njema imebarikiwa. Kwa hivyo na watabiria kubarikiwa tele na tele na tele.
nokoboria nigo kwaruro gochia asa abantu bonsi bali babwata kende gosangana batabwati buna chinga kiechiga chiesuguku. Inua Yatima, marafiki zetu wote kutoka diaspora, wherever you are, I can see some of us here, wala tumetoka diaspora. Tunashukuru sana sana sana, Mungu azidi kuwabariki. Sisi agenda yetu kubwa Keumbu Children's Home ni kuhakikisha kuwa watoto wamepata chakula. Wakati watoto wetu wanakula Christmas, watoto pia wanapata sikukuu. Ama mnasema aje? Asante sana, Mungu awabariki, atupatie maisha marefu, tuendelee kusaidia nao wakikuwa wakubwa, wasaidie pia wafuate mfano wetu. Bono ekero erenga kiyemejega nerebuya asekero yo mokubeko bwasioku asobosi bwabalia batabwati. Ingo reporteria Ensoko TV kurwa Keumbu ensemo ya bunge nyaribari chache county ya Kisii Reteriane Wycliffe Orenge. Miamono musakit Wycliffe Orenga aso kwargania roboti oruo emambia jaboro. Asensemo yende umwana siasa kura ensemo yebunge ya North Mugrango musika Isaac Atebe niga sokire nago sababa gusigo sange sukuku na bamate na kwera niliam biamono omugusi asogotenena amuno yokorie kerukyo burai bwense omuske Fred Matiang'i. Atebe kago kwana ime yensemo ya ikonge nigo bwigo abolira abantere bakoba maiso ase engakiyega yesukuku. Kurukunga Isaac Atebe kuru North Mugrango na buri chikura kuru ensemo ya North Mugrango abanenchi ba North Mugrango kambwati sia kaboyo kabere nabono nabonkunya gusabanga 90 bangeli baga 2027 usinimba kodere mirimo na ibirengere byawo bire itangane kabisa hiyo ntege tukoteba nga mwaka uyu 2025 usira kwera ugo bwata mangana mangi na yabono twakora ye chukura chiba election wonko bakiranga mbiyamo n'abananchi kera mwachora osoburungi usi wonko batebinga mbiyamo no nyasaba sisini na inde umwakonde tikatogendere negasi yo kunyakuraria uyu mito Fred Matiang'i nakubulie kirogo kyobo president na tororenga okenyolire 2027 abeire asichipara chito osubwangoiga una Isaac Atebe ni familia ne na kwa niaba y'abantu ba North Mugrango igonkurwa magomba manene ucyasa abantu bari ba Syria amagimabo aliye kerenyo usi accident yaba nalia mate chabera abubono baguchikohenibwa itukulia mami ibonaga niko tebanga na otuliamu mambinto bwatsi family icho ende to kusaba abantu bonse baitu bagendera kusabira chi family icho omurembobe asibali iri yakabere mbabwate michando bono iga igonto genda tukunya gucanga chibesa usinchi basire ingo chuokolera nko sabera nko saba ase chinterwa chito chiri chiparawa kendia chigali na uaminifu na makini solio nto gendera kunya kusiria amagima una yabono twasiriti nabone iga abantu nabange bakwenda chinsema wao tiga chintereba chirende chiros chigalibya abantu baitu baike Christmas inko kora yo mambiga nde nko swatore Christmas tare 25 yo nari kuira na inde libageli kusabira abantu baite Christmas ekia kyomorembe abantu baliye kusuku nomorembe nde tache yonde ikikerege kiratoke beke mesa abantu bali na balia babuate tikaba babage ikibabuate gucyose bali batabwate kubwate gekonye nelindasi bagere neba yao jirani yao nde atabwati ne tutoshereke Christmas ikirumo Manjito murigiria tugotigana na roboti urona gusiko ikase county ya Nyamira nigo mwe MCA wa Kerenyo imebunge ya North Mugrango Jeremiah Ongaro asabire abamenyi be Kerenyo nga mwako gocha
2026 omanchito murigira ngo sabo kwabera ekero nkoirana asoroboti oronyene umemsie we wadate we mebunge anot mugirango imeya mirarame ke sikwea anana nigatebirenga ekyombe kyobo tukigia DCI nigo kyangero botuki igoro yebikore byo boiti asensemo ya nyasio asatebire bunani goyomo atogetega koiba guse asobo ibibwe chiwaya chestima naye nigaya kwanya tekero gyo kubwatuka ujumbe ye Christmas ko cyasaba menyi bayo manchito murigera turanyoro robotiro turukwaringanwa no musakito nonya narasirira samatuka mange nedina nechishuguri chire chinyinge no korigere na goseri yotaite gotema oboba goikora abotuba bora asoka buyo maya kobotema ngaite na mwarorire oboba ngonya gotemeka bure samarieta ngorokulamex square onyancha manyekanete buna nyakianga gosenana ndo mwe MCO itibo ward egente getangani tigansa bera abantu baito bonsi banyamira itibo noti mugirange ngima gusiengima mpaka Nairobi na Kenya ngima mbasabero mwako muya ne Christmas yekia mbatebi bunantu abarayi nonde bwensi okoro buraya sagokora engakiye eyene engaki abantu bagwa celebrate okoiboru kwa Yesu Kristo nande muntu onde taba bunankorera ale bugandirige Christmas yeke alere mbako mwako muya na because naye ore chance yokogera omuntu oyuarere igamariga yo abantu barero nyondo orerire tigamote ipole nanda amariga yu abwatasi bichinkoro noko iburu kwa Yesu Kristo na kwa chinkoro cheito erinde 2026 obo mwako muya no na assembly yaito yabeire yegisegi na ere nyare gosibeka ebe assembly engia tia kwanza ndaira rambirambi chiane abante ward yane babire mbaitire ward yane aso mwako oyo yatwarire bisa biyo boibi yatwarire bisa by'abantu bakongentwa byatwaro ebisa muna bono nyasio amonto abantu mbaitetu batari bake nande bono retest boniga mpaka no mubere turatindeku omumura naro itetu obai igagetengereiri akanyenyu bune ng'ombe nana bana gotena gakio ndogo kore gento buneke gakinaye kwara ake sabuna muntu tari kuiborutu kurima kinabo muntu monene aegasi yago no konyenyu muntu asenjere tariembe tukugane no mubiso ganyenyu enjiraba omungwano uri anyenyetwe nekerubogie tai na igweto muntu naro na itetwe ntebiji family na pole na ande ntebe na ncho mwe MCO ino ndugase ni gufuatiria na DCI no ene bisange bibyo boibi mwe iguno no boibi bwe chistima abantu bakoiba chigwaya egekosi egegonya koiba chistima egekosi ekitwa kemanyire nindangeria abagambi erinde batobo bisi na kichistima chikoibu na kichigwa chikoibu mpaka no ngurugesi mana igwete bakorera kurumukomoni na oboibi bwa beirare abantu bakoiba mbali yare mono no bare twabatukire abande mpaka bajakire kwebiserera aseketena no bweshimiwa lakini ngo report tole DCI amanganaya chisiri chonsipi erinda abantu bonsi banyake kunamwa erinda abantu banyorobo ken Asanse mwendo mwancho moriere ya semambia bono omwe MCA we woda yekerenyo imeya nsemo ya bunge ya North Mugrango Jeremiah Ngaro nigasabira abamenyi bekerenyo nga omwako guchicha bwechilfu bere 25 nomo banyare koba na kweba aya aetire ase yabwatikene na siasa erigo suka mutwe ka kwana sumuche konge Ngaro nigo ekerekyo asingereire usasembiri abayiboli asingereire abayiboli go chamura boigo kogacha chibesa ekibarache kwerera aborku ababo eskuru asumwa komuya togocha goswa mono Jeremiah Ngaro omu MCA omunyia bwekerenyo gwakangambia mono asumwa ko yodete goeta nomwako dete koera bateba ngambia mono abantu aminto baikonge baekerenyo na ekerenyo ward yonsipi ngambia mono asobokoreri ngambia mono asogwancha kongari baga ko mokoreri ino ento nago batebinkeri ngasobuya na chinguru nyasaye na atokonya na ende mbia mono ekero nyasaye atokonya twarura so bokongu bono tubwaterane twensi tocha mo twensi tubwaterane aso bokoreri obo ase okwagacha egwodie yaito twebe ji campaign twabwate tocha mo aso bokoreri na tokore gasi kwenerete onko basabere exmasiekia naende omwaka omuya o 2026 bwo murembe no bwo bwanje no bwo bogendereri asobokoreri borobia
otherwise ngoteba mbuya mono mwezi pito oteba ngankwa ngete inchu bari bangete na watangete tubwaterane asobokoreri asokwagacha iskuru cheitu sikuwagacha jibare cheitu oboremi bwaitu nobokoreri bwakere ng'encho ekiara Nyasaye nomuya ntwatianigwa speaker nabanga tugatianigwa n'abachumba barenga oromba ajete tugatianigwa tugakora bono nobokoreri tatirende assembly recess paka itariki 11 February yaya obuya bwa Nyasaye nobonge ntwasa bari baga n'abantu bekeranya bagancha bagateba yaya Jeremiah bageri twakoire asobokoreri ayo tobwato yo botaito bwate gente kyo koragera tigaragere aende gotintu arwara tiakero mubere pole asengenchorende lakini inyorenga ki January nero naba Wanjito murigeria tutigata se county ya Nyamira nige kiombe kimo kiabasai kurase county yo kimanyika inebu na bunge la wananchi na wekero kikirire getambo kirogyo mugavana bwe county ya Nyamira na komomochia omuske amasinyaribo asogo chaka kubwaterana na serikali ya Kenya Kwanza neyo maiga yo mugavana bwe county ya Nyamira ko rikana no mugavana bwe county ya Kisii muske Paul Simbarati asibate birebuna kegima kurwa county chibere nigobono omugavana yo amasinyaribo achakire otara no mugavana bwe county ya Kisii bunenchira ya moyo kwene kyabuna tari guchikomosira omuske Fred Matiang'i kore niga chutgara assess serikali onchito murigeria robot robetero kwali gano omuske Steven Nyarikembone turonyora senchira bene rituke rimorioka maiga yo mugavana bwe county ya Kisii muske Simbarati kuomerana no mugavana wa Nyamira muske Amos Nyaribo Gekiombe kiabasaye nseri ya buri ya pungera mwananchi igo batende bokongu na kwamerire getambo kirekyo na kwera tene ninga barabumba go chiwanjirana getambo kiro kyo mugabano wa Nyamira muske Amos Nyaribo gochaka kubwaterana na barayi bagosira serikali yo murai bwense William Samoei Ruto amangana nga uvulinga Simbarati ngono ningena omwishimwa Amos Kimomi Nyaribo halibuwa emoto. And I want to say this without any fear of contradiction. Mheshimiwa Paul Simbarati, tafadhali mahali popote ulipo, tigana no mugavana ito, tafadhali mutigane tubange serikali ito. Amangana yote iko chiabunga tutam, sisi atutaki. Sisi kama vijana wa Nyamira utuachie tupange serikali yetu. Na hatukuogopi. Simbarati, and I want to tell you this. Sisi kama vijana wa Nyamira, industrial park tangia ulianzisha yule wakati mpaka leo hakuna kitu inafanyika huko. Leo hii tumesimama kama vijana wa Nyamira tunasema one term na hatutaki kusikia maneno yenu ya two term. Okwanekerekyo bakorawa no monogerio bo Chris Mongare nigo bagendere koerera gati sababu chikogera bataganiti ko base serikali asekeria bakwerera botagokiwane chinjira yobwagachi wechinyomba chirigoriria nsene serikali oigo hase bakweranga serikali ya William Ruto terakora magendero hase county ya Nyamira. Na hii tunamwambia Mheshimiwa Rais, wewe ila siku ulikuja hapa ulikuwa umebeba Biblia na unatuita maasla. Your Excellency, we want to tell you from Nyamira, as young people of this county, we want to tell you, since you came here 3 years ago to launch and relaunch the affordable housing project, till today, ile vitu tunaona huko ni sarakasi tupu na upuzi, na sisi Mheshimiwa Rais tunasema kama hiyo ndo mtindo hapa Nyamira, hakuna kitu umetufanyia. Sisi wakazi wa Nyamira tuko na machungu. Mheshimiwa Rais, sisi wakazi wa Nyamira tuko na mchungu. Juzi wewe umekuja hapo umesema umetupea university. Umesema umeleta watu wa KDF ndio uanzishe university. Ninapoongea leo hii sasa hivi, Your Excellency, wale watu wako uliweka tractor pale wakati uliondoka na tractor zikaondoka. Watakana negati ya barai hababeire bakorwa kurwe kambi yo mu waziri mukoro Dr. Fred Matiang'i na goswe serikali igabasaya babekire tene ninga abarai abo nigo bagoswe serikali boka na tari bakwenda nerombe yabaria bakonyara ko babako basira Jasa mali tane ngongoro kwa Steven Atinda ngongo bolo wa musirwe wodi yama igo ntagete ko bateya abantu baminto Dimo tuara boba bonde bwens abarai aba bagusiba soire serikali bagwe tano nyan 20 kero mora yo soire serikali gabwate kure yeme kero mora ya soire serikali me
community nabona abantu aba gusibo spirit wa serikali. Ekiombe kio boigo nigo giasabire bono nere bia serikali kurigereria bokoreri na boigo magendero ase county ya Nyamira na kweranga mbakogania barai bagusi atige oyo mwabo Dr. Fred Matiang'i na gosira serikali erabisi. Bunge strong. Na mimi ningependa hii yenye naongea iende kwa mheshimiwa Migosi Ogamba. Hapa nyumbani watu wanateseka sana kwa sababu bonus ya ilikuja pesa kidogo sana. Ningemwambia aende huko kwa ofisi za education awaambie badala ya kutuma mtoto kutoka Nyamira kwenda Ukikuyu kwenda Ujaruoni. Igon tenko basaba abantu baminto bagusi abantu baminto semwatenena tenenamo mwaterane masirane moterene chinguru ekyaera obama nechinguru totadene tiamo ngocha kolera tole maega Amangana yabasa konyore guys as a county eto. Those are the things we are talking about ko benefit kuruga as industrial park. Steven Nyarikembone Ensoko TV Tinga West Mogrango county ya Nyamira. Ase ensemo yende tukutikana roboti uruo rwariganirwe na Steven Nyarikembone wikase county ya Kisii. Serikali county ya Kisii gikubwatira na amo ne kiumbe gia floke amo na NAB CBD nigo yananire chimilion isano na ebere chinuguta isano guchia se ebyombe byabarimi ebyo birusiri ase chigwadi ya merongo ebere na isano abwo asekere kiumbe kianyorire chilingi chilifu chimia isato erikobasira asensemo yoberimi asensemo yende ni go serikali ya county ya Kisii boigo yananire chi machine echo chigo chigokonya ase okona cha obonyansi na boigo ase chira chikokonya ase ogokenya chindagera chichombe guchia se byombe byonsi ime yechigwadi chonsi emerongena na isano ase county ya Kisii buna omoseketu Wycliffe Orenge ariganire roboti oruo emambia yabono asande tubwaterane nyandirirabe abana baite basome nandi banyole chigasi kuchakira bwigyo ngina abatezi ekero siasa era ikeli ndito ni siasa ne koruka kini asemo ngito bara ili banale goeta esukuru njiro monto nganje de gisemi nje wega no masomi igona aranga tiangicha ndigererie enkobe yaba ge wakaga etu abane bahati kiera esukuru eye mwana atalengo kanga gusena botwale dogukwana mangana mangabo no kubwa bono igoto igore nyasaye nga akarora ebe engakiri abana batayo lakini oko bana igure nga eneli ya gatatu egende gie kworo kingelinga ntutekeire ndo ko lightning arresters igo arresters njitekeire ga chigere gutanga ekiagera asa nyinge goji ekere ko bayekanga bona abantu mbasirite ene party enene igo ndabuli bali batenerete ga kwende eskuru BOM banyale ko bakobwatia inje bwiga ngoraenda anda se Ministry of Health ingende mbabuli nga abana batakiriwoje skuru igegende kikumingelinga tutalendeti onye ndirikanga abana mbaso skuru ga January tutaramanya gose class yake inkereceive na bora nyole na ende gikoirorera kia korere klitangani yakoreri ya kabiri bone ni ya gatatu ntubuna bayiboli kanga tuatemire kogenda isiko na barayi baito toboli tobeke lightning arresters ntenda iranilio mabisa siringi munambia mano mabisa siringi okorira mangana amange gweta nandi buna bono igekerari gweta gaiga nga ngweta ari ngoigunge nkobanja ache skuru eyeito obogeire uchire gotoa pole akimo ko matebimbia mono omabisa tiganya sago seseni nanda akwagate ntue tole maegago nandi buna gwatana gobwatereriora mangana ya gochibosio gaki ntue tole maegao ayo tubwaterie gente keiga muna bono nyendiria abana baito baringe skuru gaiga kanga abana baito mbakwete gaki tari boigo bona nyasa kabatiga moyo igekerenga nkiari ngo nyasa batigirete moyo bona mobisa tubwaterie gente kebuya gaki nyasa konye skuru yeiga yaito na intu egente kegetare tunyare ko batagokora tunyare ko batagosomeria abana skuru eye yakogera ntuntu gucha kogenda
Manjito murigeria tugutikana na robotiro nigo tugikase skuru ya borose ya Nyantiga yogotoka imebunge yo abo basi county ya Kisii yabetege wako nenko basi kirasi kemogia twari to muchando abego litkuri goro nigo yokoriye kirogo kyobo chumbe bunge yo Dr. Samuel Siringi anyatika gotalire skuru yo asabetega kuriye ira yo gochkwene kyabunango cyale gokonya asobwagachi webrasi bina boigo kwene kyabunango bekare ebitango biratange nkoba waka asentundende asengejo kwachakia chigurupu echi cyabo banyare ko twara umuntu gukora se office yeyo banyare ko gora chi computer for their offices igerelyo banyare guchaka ko recruit y'abalimi bande basoye ase ebyombe biga naende umuradi ona CDP ekero bachakire bayirwe kibese 1300 tali bago chikoirani ekibesa baye kubacho chaka nekero SS ya kabere go chekero chi majito murigeria negati yari tonya to gusanga naye mambia bono tonya to yakora tonya to yachuta na mangi tobwate kurinde ne chinga kichinde nande to koirana asensemeria ye chigaseti tonya to kumanya yari asensemu ye chigaseti kurinde ko igurenga ebyombe binde byachakire gutalira abantu baliya batabwate sugoko bana bari children's home naye ando siasore inere umugano ngoki igo ngando siase tole twensi tutware responsibility yokasanga na asense muyende boigo ntubwate ensemo elia ya children's home chi orphanage la bwega sense muyende ntubwate bari bago tumeke byombe biga bobe okonyora na barabwa sense muya umuntu narura asegete utagete bono agenda ase children's home gusagenda ase orphanage na kirie kirenga kiaye kenene nigakwenda ororo na baragenda ororo ne chisoda usene megati usendagera na yanga nkeiga lakini gwetera se egentekyo nigati gutumeka chibiche chokoliera akogenda akaria na amatinga yakwanda gucha guchitoma twara rimte bigo korekana especially asorongoro ituru agusi okonyora na e opportunity gusaka bagitaga sinini umuntu ati tugatumeka agenda ake chibicha kene chibiche icho na bakoragera buna koena nebyegwe byo mambira mambiede niko mugocha komonyora kabwate Range Rover kabwate gari enkende mugocha kumuboria mwamanya koigwa na ni Mungu maze Nyasaye ni God maze so ase bari na barabwo barubere tigo ikiranie bikoro binga binebiga na ine tuko basabana engakenga bunegege bintu binga bunega byayitu ne chingaki tiagutumeka ebyombe birya bari batari kwenyara gusokonyora kwa bokorense orphanage bari batabwati abayiburi tintakana abatakanwa na boigo na bari boigo bara segete babekira segete gose bagane tyo bokonyi bono libagayo ko bokonyi nigo ko batumeka kwenyorera iko twense to be responsible ko no manjito murigiria to gukorera gwa samagia tonya to guswa sense mo ichigaseti tukomanya ali agende tukwenekiwa We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Omwacho mugere gwen Soko TV omwaka oyo gabo 2025 nigo bayiro omwaka omuya gocha asetole nasole bunaye omurigo rwito toko gwakaranga mbiyamo na sana asenge ncho yogo tachora na gotorigeria chinga kichansi ekaroto gikoso ase emeyega yega Yesu guku nigo tukusabira Christmas yekia no mwaka omuya Kengele zasikika mbinguni zinalia. Sema magusi mwensi pia simwa mitoko ruchinko ngochonsi pichense tukubatenga mwensi pigongo baganelia Christmas ekia amono mwakomo yekurugega asigito seni kya wanchi tena mbe mogie Soko TV nyuranga gaiga no konyora obwari mwensi pi
tokobate bari mwensipi mubwate karia kanda gasini obwate sangano yomino gyokora nyasaye nerebye kokoro and nerebyeka okwerereria. I wish you a Merry Christmas and a productive Happy New Year. Ekero kyomoyega bwe Christmas no mwaka moya kero bwate sanga na bamino. Merry Christmas and Happy New Year 2026. Nainche Nyariki Steven Embonde. Togosoa asemeyega Yesu kuna boigo omwaka moya abagendia bafara nigo tokubaboria mobe maiso ase esugukweyega korwa semesa ya mangana maya na inche Frida Kerugo nigo tokubaganiria esugukwengia na boigo omwaka omuya. Toka bara chisa ama tuko emetienyi nawe kaboni gatwa ikiro motienyi oikomina kabere omotienyi toko batogo chengera Christmas nabo igokuywareganya omwaka moya o 2026 mwancho murigere kero ko bawo korya ebintu byo koragera chinga kichesu guku inyora ngabo igo January neko ganyete Inchebu na Caroline Mausa kurwa segete sene Soko TV nigo nakoganere a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Mokabora ingerango oye. Eye nen Soko TV. Oboroso bumugusi. Mwacho morigeria bwen Soko TV mambiende engia chidakika nisano na isatu igure nsemo ya bono mambia kerokeria to kwarigani na inde elitoswe asensemo ichinga zeti chaite mambia bono toligererie na dalia amorekeire na dalia yalikire na gukwanerwa asobwera yakorekanire ayagendere to kwarekana na boigo arachikwendera gokorekana ase emambia eje igagendera kubwatia asomotandao bwekerero Facebook na bego YouTube bwen Soko TV namba ya mawasiliano asa yatuchukwanire mambia bono na byo eranyarikana na nubwate nganagete eyura kuganya kuye kwanera guse commentera gusera chikoko kuna nobwate obusibore mambia bonekera to sanga sobwamo enamba nigere notisa no nebere isano na isatu isano ne mu maraga 5 omwero beka isato enamba ya mawasiliano mwancho murigereria nigere noti isano nebere isano na isatu isano ne mu maraga 5 omwero beka isatekera to chaka sobwama se ensemo yane nigombwate engazeti ya The Standard. Wanjito murigereria na ncha ensemo yane ni mbwate gazeti kurikona The Daily Nation na waigo egazeti ya The Star togochikuya togosanga noyo minto Ishmael Mogere. Ase gazeti ya The Standard buno oyeroche ase etibyago emambia yabona kerokolia ya page ya isiko nigo konyorana ebiche bekire gabwo nebicha enene sana nebiche yega nebicha yenyagitaria ya Kenyatta National Hospital enyagitaria ne ime yensitu ya Kenya enyagitaria gwekeraboni ga ere enene ase in Eastern Central Africa ase ngencho egotebana nigebwate ebitanda 1000 isano na isatu ekine kekogera yabenyagitaria enene kegima na nkieke lingana lirabwo ekerokoli likira samariko amanene kegima nigorigotabana a sick hospital ine lingana likire gabu a sick hospital na ekerokeria amangere gakwanera sepejeri ya kane lakini asoko ya chutegurigoro nigo ekarugukwanira amakongo ali agendrete kwenekiwa asenya gitari ya Kenyatta National Hospital abuo asego tebekana wetera asogochika gwe serikali na bwego amaunchiroli ya serikali inse ya serikali ya Kenya kwanza amaunchiroli ya yo achite asomwa koria we merongo we chilifu ibera merongo 2023 amaunchiroli ya yo naro airire amakongo ya igabono agendrete kwenekiwa na amaunchiroli ya naro ya nigo ugochika kuri wa serikali na bono chibese chonsi ipi asi byombe byonse na mashirika ya serikali nigo ebese yo eganiri wetra se paybill ayemo go se account ayemo
na bono nonye nase nyagitari ega ya Kenyatta egotebekana na aselituko nyagitari engosangererire ekerengo gechibesa kire up to 40 million between 40 to 60 million enera bese gusangererirwa kera lituko korwase abaroire lakini bese nonye ke gusangererirwa nigo egwetera nigo chibese cyo chiwaka nuguchase e account gusase paybill number ya serikali ge minute bono ega tie bintu mbere bitane ki bitekera ni gwa sobwango asinge chomate ekerebe satotebe bono nchenaye nigo tubwate ebiasara alafu tubate joint account no manyetera tokonyara gosoka bese ipaka na bekirese yi ayanji twabekirese lakini ekerokeria lakini ekere eso asesimiane nigo nkorusi ebese ibwangu wango na akolera bora se nyagitari ya ya Kenyatta National Hospital kine kedra tokoleka nigo kende gionsi baraga nigo kora ebe na mario gobaganeti ebe ne bintu bya lab because got kanega team bintu biribono muchando ure mono nigoro ya ye lab because lab ya Roma nyete bintu mbire kukanya daily demand ni gere igoro lakini wikebe se ibono manyete muri kechire kwizusho kerege ntikenda serikali biba approve manyagocha so ekine kikerere obokorari asinya gitari yega ya Kenyatta National Hospital obokorari koremara wikera bonega aina arasi gazeti ya The Standard se page ya isiko ndo chebo igo Ishmael se gazeti ya The People's Daily bagokwanera igoro yechibese guse chi community chinkeigo chi chacha kiri kuyariganya sobo chori bo mwaka o 2027 batebanga the small community square tree shaping 27 elections ni chi community chumba chikwane batebanga Masai Turkana Embo Taita Samburu Kuria Borana Taraka Mbere negatie chino manchito muligeria na gazeti ya Taifa Leo batebanga Christmas ya machozi batebanga majonzi huko sehemu kubwa ya Wakenya wakistarehe wakati wa Christmas ya mwaka mpya wenzao wanaoishi Narok maeneo ya Transmara nometenga chisemo cha Transmara wikiraboniga baranyora omweso chisiginchi gendete kwenekiwa kone naro chenaro abarayi baito bagendete wikirana chinsemo chirena kubiko omorembe kone nibo igomba gukwanira bari igoro yegali nago tebyanga kero twacha no maitinga rero abantu mbaratike gusamba chigali kunyoranga gali maybe a bus kuseni sani ngweta yarenge yatachomwa na boda boda nabeko baba accident lakikwanyora bana boda boda bali bachiramo basambire gali abana inchimbale bale gukora traveling yabo litwirigoro nigo batewe tugwanga Russia chibagi china segalime ekiagera omurundi inobwe basi utachira mwana boda boda ito bakabwatiri chiko bakarusia bintu byabo ngese nabo batongetirinde ebasi eyo egobani gabira tukukwana egali eyibono yabere libu nigere libu igere libu eyibono nasara nabo gazeti ya Taifa Leo manjito muligeria ngo kwanirira igoro yomos Kenya libono kubwatirana no mugavana bwe county ya Kisii ayuba gotebanga nigo yabeire bono etishio ushia somos ke Fred Matiang'i no konyo libcha ya egagu nabo igontonya togosomo yo mto Ishmael na otinga kia goteba ase epeji ya kabere nabo igo bagokwanira igoro yomoroberia oria OCBE onyaretego abana boroki wabanyati bakorangi guchasi school abegasi gazeti ya The People's Business Daily nigo gokwanira igoro y'abana Gen-Z bana Gen-Z manjito muligeria nkwegwa ngati bare sokya so bonge banyare bakubwata bakubwate kura bono nigo bagotebanga Gen-Z fears asumwa ko 2027 banigo baboete abasaye ba Gen-Z mwaka 2027 ase tax gusebangenya egochia koba introduce tikorende etwatebanga keroto wikira na sokorobikana boigo tukira na sense media yo gwakekura abego egazeti ya The Citizen ni egoteba igoro ya World Health Organization ekerengerero kyabo gusen kwana yabo gocha sorogongorwa Africa manchito mugira negatia aliaze ase gazeti ndo chento bwate gazeti ya Mwananchi bagotebanga moroberio lyo osha NHIF na nigo yarenge konya abantu bonsi tunyari to gusanga nayo tunyari to kumanya nabigo egati ya The Daily Monitor the black spots bagokwanira ngoro ya chinsemo chiria emebasukane para ya genete kokwanira no ebekirega gwo mwanjito moriera omo director itonga getenga natobekere chinga kichigoika chiga seti chonsi oyo minto Ishmael anyarega kumanyanga na ali chiga seti chonsi konene tiangera na gazeti ya The Daily Nation ngomanyega tiali ya se a page entangani omugano inago tebya
bwa bana boda boda na ole mito Ishmael aramaine na batebetigwe bali balenge ime ase basi yeye bagatego baikonigo bali kurwa chinsemo chia Salga Nakuru Eldoret Highway pare ya Nakuru Eldoret Highway kuri na batebetigwe nga ikamurusi ibintu bine basi ime ngoya tongitole no batikalite abange nigo baguchiba imukeri chiko ase okoboko kwabo nekero kuriria insi katiba eri gotora ekatiba yo mwaka we 2010 ekero kuriria machika para astayo lichiko likwerera na ekero kero mubasukano bwe para obeire ulio ikirania gose netukana na nare obwatali mocho egotebekana na bono nigo mwana inchi oganire ko mukiri chika soko kwabo elyo nyari gwekania korokenga bune kiga kyogotongie gari korende lichikondi erete na kyoganirie gokora abanyanyi mbomba roro mtubwate bigambiro byaito nabo igontu bwachinchira chokoligia obwene na kwenekina nkonyorole obwene bwago ningana yo wichare sana yani tingo imagine kerongo kora isabariane na nderende ibintu bine byakolekana fuchi ngokolekana bire lakini asogotongi ya nakanira ngochanda nare boli ase ensemo yende era tokana na ayolia kwimukia ose kwabo motangani kwabwate kibirite kwabo motangani gotongie gari yega era tokana na ne gari yago yakolerwa gose ne nyumba yago ngane mbebo yakolerwa egekorokenga burekega na kyorerere ngane yo so pain erigo sobororobolia ora igwaye bwe komonyene is the same pain obororo buno bunando omonyere gari inere arache gwetera so ngakinera kitokora taba na utara kolegento karebe kase egekoro tekyo mamaine oiguna kingo komika kere nyorete kurwa se county getetingo na goteba ngai abana boda boda mbabo gatete bagasambana rero ni yarenge Nissan bagasambe Nissan konye ya kolero mu basukano yatachiro mwana boda boda obo omaite na aromba irete kibiriti bakayisamba yaba kumbe gari yeye Nissan yeye ne yabo yarengeriye byasara batararigereri barabwe bayirete gitambukiro bagocha koigwanga obe egari ritwasamba ne yaito yesako igongo utaraire gitambukiro kyo nikyo bagotebanga bigoko egentongere bagotebanga bigoko iranira abo bono ngayo chaka kolera bono abo bono agumete bono kolera ngoyo ebakora teba se umuntu uri onde na msiba wa kujitakia hauna kilio na maine kuri no mwanchito murigeria negatia tugendete gusanga se gazeti ya The Daily Nation ero gukwanirira igoro ya obukorumi wechibesa kurasti county ase gukwanirira gati county cyabete kigotumia kibesa cyaba Centurembe babego kibwateranire no bukorumi county ya Nairobi Nyeri Siaya Elgeyo Marakwet na bego Nakuru negati county cyabere kigotumia kibesa cyabo byana kubwatira chiko ne wakwanire county ya Nyamira Trans Nzoia Uasin Gishu Baringo Migori na baigo West Pokot nga egati county kiri chiko bwatiri chiko lyo batumeke bwechibese Nyamira around eno ire ngokwera ni maega county ya Nyamira omugabara we county ya Nyamira Amos Nyaribo county nigo yabe kunamba isano ase obokole na bwiga so batumeke byo bwechibesa aso gwekerania magendero abwase baenekia ekerengo ge 1 million emeyemo nemerongene kero kuli county ya Kisii ase kwote ndangani barabuni go batumite 13 million yani ase mwende county ya Nyamira nigo yabwa county ya Nyamira asamagendero county okurwane ya Nyamira no chigotwera ibadaye ase county rinkurunchene ya Kisii ndio atumeka 13 million ntose county ya Nyamira we are happy people anyway I'm happy according to gazeti mwacheto mwagerera bagatebanga notorious counties county ya Kitianja kile county ya Kisii kagana no ere gaiga county ya Nyeri, Nairobi, Siaya, Mombasa, Lamu, Busia, Turkana, Kiambu, Mandera, Kericho, Kitui, Nandi, Meru, Kirinyaga, Kilifi, Machakos, Murang'a, Taita Taveta, Kakamega, Nyandarua, Laikipia, Bomet, Homa Bay, Kajiado, Embu, Samburu, Vihiga, Makueni, Isiolo. Nichi county ya gati county chiri chikutumia chibesi chiabo bobe chikuru kwanga notorious counties. Engakia yemo nerekerekero report yorwa sokatase omwakoria abagavana ngakiye roboti rwasogete kurwa sesemu y'abagavana roboti rugasoka urwa babunge enchira bagutumika kibesa ase chiwo ase chinsemu cy'ikibunge nabwo ase county ninyere abarayigete bagotebana chirpoti cyekere kibasoka kurwa se control of budget nabwo igo kero chirpoti cyeke kibasoka abandi bagatebana ocha se
ensemo ye bunge yane usase county yane ebintu nkorete ne binge mono bona kero pia ari gucha kuligerirwa egacha gutokana na somo chando olenge abarayi mbale batari gocha bairania chiform because me chiform nchire chiria ekero kwa receive chibesa noganirwa ichoria kere ke mubuno gukora noganiri kubekana e project ose umurobiri bono na ikira ni bono temurabiri bono uri mu governor we county ya Kisii ekere tigoro asoko ena na ebintu byoko na chobonyansi nendagera na boige byombe buna biri bechisako 7.5 million so noganiri ko erana ebesa 7.5 million ebesa ye yakorete keneke uchura masakarayo abe filed airane akera iranire kurwa bona barbo maigo document ekero report yo chakosoka na libono report ko erana ebesa ye kwa tumegete igana lakini abarayibande mbare balia agotebekana na nigo bagucha ba ignore era buna akore gento igukora nde guchiabwo nonye no gucha document gose abande mbare na bagucha aichuri masakarayo document yakore lakini mbare gocha bairani chifile chire bono ne cheto kanena mwago ni goro sitie nyumbe yo kanyaga choka kora byoga akachirange ni ngoka manyete irenga gwatumegete gose ngwa korate gente kirende konya tubwati nyone ne chipicha chikworo kiana na ngwe kirane tiegenteke ngatene responsibility ya kiromonto no nyene ntubuna bararitwa manyanga ngakibinto bigokorwa kuri no manjito muri yane kutokomanywa nga wajiri account ya wajir ero nga tirakana makoli mere monde bwensi asega chichi county echo tokorwa nga notorious chigotumya chibesi cyabo baganirwa kana bakoli meremo abange babo tibarakano kuri no manjito muri yari abana nago tebyo kurwa sega zeti ya The Daily Nation bagotebanga account nyamira negati chichi county chigokoli bia nabego kubwatiri chiko asoko ene kiabuna abakoli emirimo ngo akano bale tumaitinga bakaniro lakini gazeti yatebire neli bolyo elio bono barayino baganirwa twenekeri nabo igo abakoli emirimo babira se county ya Nyamira na baganirwa kwenekinganiye batwererana ekene na bere buna likreyo murayo yo matuare ngenera iga litkoligoro ekerari gukwana tebetena rero iga barayiba ituminsite ya Kenya bayikira sibagwakana osibakuru chibesa guchese byombe bikoro botukina bwo kombanya report echiga koene kina ngukobeka bare mutwe eri gusararia mu baratero nebintu gete bikebikeiga igo bono naro kwigena kuna kore guskanse bono ekoro na pia ngani gotutebyo boene kore ndikarate ya gazeti ya The Standard asenga gazeti ya The Standard ase page ya kabere ne page ya gatatu ne kwanerete igoro ya mangana yechisemi gwikera boriga eserikali yegorete gesierikeria mega yaboro kiwakonyora amachibu abo ase abana bari be grade kerigia kyanda abo baganira bono goswase grade kerigia 10 amachibu abo nacha na bono nabo igase semu yenda amachibu na acha ase chiskuru chiribaganira gocha oswa lakini umuchandora iga omonene bado enganeye igoro ntwaye kwanderete na lero bado nigerikira ase page ya kabere yagotebekana ase omurobirega OCBC okonyora na omwana niga asarangeirie. For some families, the placement brought celebrations, while on other nigo yabete a shock enene sana. Okonyora omwana ganiri kogenda omwana niga kurwa se county ya Kitui, lakini niga arangeri eskuru egotoka ensemo ya Migori. Oyibona na romo chando omonene oliga. Ni day school go sine boarding. Ayebono ebe especially ge mambia bana bakaragota bana is a day school. Ne day school. Omwana niga kurugusi lakini abekire day school ere ensemo ya Western Kabras. Mambo ni ngumu. Abono abuno muchandole asiwekera boniga egotebekana aborokiwa chilifu isano ne chimya isano ne mo nigo ba preferred stem part alafu abandi chilifu chimya inya 35 na babere nigo bagochaganda gukora social sciences unyera somurobere go CBC omonyete tongi buna oli omukoro 844 system kwara kwanda Wake University koma yagochorana ngyo saito gukora aiga bono ni uchaga kurbono kanya no mwana mangana computer science amangana social sciences amangana sports konye nobo chenu nigo gochaka mapema igobono 437 nigo bagochokora social sciences while abaorokiwa 124,000 nigo bagochokora mangana arts and sports science ekeroto kwandromete arts igomanye tobera lino robunwa no bwabera ningyora se campus yani yali kire social arts aina ara kwarera CPJ yakabere na makon au ayibono ekero koligereria abayibore abalikiraga abo bakorwa ebirengereri byabo igoro yo murobere yo mugima bono retire
umuchanganyiko omonene mono. Ndochina nkurasi gazeti ya The Day Nation nero gukwana rigoro ya imbalance. Kato kwana imbalance igonga mangana takoliribya guse balancing takoliribya asoko bekabana bali aschi school chiri asaba gukwanira igoro ya cluster bagotebanga cluster 1 echire national schools chire 692 204 public schools ase abana bali babwate cluster 1 compared to 692 bari cluster 2 nabo iko 1372 cluster 3 Monchito Mulgeria bagotebanga boigo chi school chiri national nigo chiri 56 national schools asigati aborokiwa banyale bakurangirwa 189 extra county schools naboigo 408 county naboigo 2054 sub county schools negati aborokiwa banyale bakurangirwa na wikiraboni gane watenga balancing eyotera koru kolende wetera ase omolikia obutambe tende benge Principal Secretary Julius Bitoki nigegora abetka ukwana nabantu abaralia usabaralia asate betenga nbachikoligerelia egati yali aganiriko korukwene kiwabuna aboroke bari ocha bari kunyara bago swasti skuru iribanyara bakubwatukirwa masomo abo asentre yabene ase gazeti ya The Day Nation ukwanira rigoro yaboroki wabali 512,000 runners bali bakwenda sense media STEM science technology engineering and mathematics 420,000 also social sciences nabego 115,000 also arts and sports pathways nabo kwerigelio manjito mulgeria ngayo mwana gaganiriko so wikira boniga nabego chinga kitire sekali ose ekiombekerige tenerete aborokia bawchikwenekya buna woche bari gusaba barasti school cyaba century abene iribanyara bakunyora masomo aba segazeti ya The Nation page ya 5 na 2 ase page ya 3 ase gazeti ya The Standard mambya bono ni kwandelete igoro yokurobekana ukwo waikiraritiwe na basae ba Gen Z aseritko igoro nigo bachagete kurobekana bagachaka ko match gucia se nyumba enene yoburayi gasomucho Nairobi nkieke gose bakolera okurobekana mambya bono ebagateba kurwa okurobekana kurwo mwaka bw'ikile 2024 goikarero iga mwaka w'ikile 2025 buno kare koera ntubwate baria abayibori kiamate kiri kiasirete abancu babo abande bagatigero n'ikingoma ao compensation nere yaganirwa korekana lakini wekera rero iga abande banyakonyora obwene bwabo abande bari baho cheretwe kerukire bagoteba na amatuko 550 days amatuko aerire kurwa abande babete killed injured abande bagaochererwa wekera rero iga banyakanyora obwene bwabo bono nigo okurobekana uko nigo bakora tomusangirira kano asomuchiyo Nairobi bakombera na ensemo ya Jivanji bachakora kurobekana kwa morembe babogoretie bendera yinsito ya Kenya abande kama dawa wikababugolia mache be yakire chikolgate asengenje turi kumanyana etiaga singa yekorwa nchira tiri gotebi mogendi bakagenda lakini ekero bacha wikase para ya Mamlaka Road na ensemo ya Nyerere Avenue baruchia se enyombe nene yobraibese ni gobono bombiranete nerumbe yabaya nyimbo babaganye tororo no basi kubarutira chitiagas eriyo bakabaseberera kani kurwabwo kero yo mulenda agateba na mbugu ni ponye lakini baadaye kero basi tegukwana niyo gotebukana na gwikira boniga kolengana na machibu aliara iga gose oroboti ni goro kworokia na abantu emia ya 25 na 3 na bwo bakure kurenga kiyo na gwikira boniga wetera sokurobekanwa okuyekwa bereko okorekana gukora guna basaye ba Gen Z abantu chile fuisato babekiru byara ekerokeria over 83 bao chereirwe abande bari baria egotoka na wikira boni ambara amanyekana asebare timanye tiramanyekana byana moyo bare gosembari moyo ine akonye bare moyo ngai bare na konye basiri tubugima bwabo imibere yabo ngagire ayine gatema bori ari bono akonya kubori gwabo ekerokeria egati ebyo mibere byarikora okurobekana okuiga ntubwate kyombekerikia Amnesty International Kenya ekyo kirwete robot urgocha amo nebyombe binde gocha gaiga nabangi bari ngasokurobekana okuiga murabono mungina nare goyo mukorwa na Rose Eseme egotebekana na renegati abaria basa baibeti engaki eyo
na oyonde nare gukurukwa Abubakar Ucheng uyo orasetwe kabere ase okuguru kwae lakini Nyasaye akamukonya akamwari bagalineria kabere ole moya negatia bari barikora okurobekana okuiga lakini tenyari kare tibika ase nyombo yoburai bwense ase bari kuira bono ekerero kiabo amo nokuganye kwabo ase omurai bwense Dr. William Samuel Ruto. Lakini rende oyo minto Ishmael nkagitenga kero mwanya abantu nabwate right ya tokotebanga freedom yae na akera barokyo akera abana jensi abo bari okoro kurubikana kwabo nigerenga banyoli rukonyora obwene bwabo nere byarende byombe bikwegera obwene bwo mwanya abantu nabo igobiri biganiriko kwene kyabuna abanyolire engeri yabo bonyale bakwegwa kyagara maite umuntu minota na kuirananka tumanyitia sare mubere nkwana koira yani tumeti gusega kwete onyo kwete turubwati mubere onyo usirete nkwana kumoigwa gusoma nyenga yale kyara no ensi miotana gwaka umuntu minona kwete serikali gatebanga kuchiriko kole ntuiko kwanga compensation tiana gukora igonga nere byana arabara ibaitu bene kinga aba echi family chose chiamate asense moyende ya compensation ekiombengere kiaro setiwe ne serikali inse yo braibwa Dr. William Samuel Ruto ekio ekerokoligeria oyo kurukona nere morayi wekyo BKLSK fete diambo no alinga kinyaga acha kerusi ekinanki abegetu ase ekigambiro kotereni omurobiri oyo igo wekera boni gasense meria compensation baro compensation etira korekana naroche ekigambiro kyatebeti muri bense ya Kenya bona rasuka maiga bayanyara bakorenda chinchira chokwene kibona compensation ngo korwire igonga no kugania kwaitu buna injena no kugania kwa nemna Diana nga bachikwikiranirende amagani yechi amaticho kyara tari gento kerera isiga nigentege ko kore no manjito mulgiria togos kaucha se gazeti ya The Nation ase page ya kabere nige gukwanera igoro yo musacho ya Masa Marieta Steven Munyako oyo abetega kwirana imiensi ya Kenya ekero abetega kubwatwa chinsemo cha Saudi Arabia ensi ya Saudi Arabia asate betwangani gwanyalteka goswa sobwanchani no ibale gukora nere mirimo kabaga kubekwa chera osege subase myaka 14 kurende bono nigo yarengo mweso gochase amati ya maiga yere yukwira na imiensi ya Kenya kaba gago chingirwa na amati ya gotebanga mamo mwabo no boigo omurugyo ego somwanchoye kurwa ase chinse cheisko agotebanga nigo abete kago konywa no mamo mwabo ubabo mwabo uyubona ulinya gusira olenge ko musabira abega kwirana kurwa asinsemo kire cha Saudi Arabia nabayigo agotebanga omo anchoye kurwa asinsemo cha South Africa obetera kwene kyabuna ko bale nera twagotebanga akobanko banaye kiakiri nabayigo ngo bokonyi buri bonse konyora ngonga no mweso kuchiase omugako yo Steven Munyako onyonyoteka konyoro mweso nabayigo kwe guchishiringi chire 129 million akaba kwirana mensi ya Kenya na guchakia obugima bwaye byo mwanchito murigire konyoro mugano ya page ya kabere wasomere asobwagare asobego togoso page ya gatatu nige gukwanira igoro ya abantu bali bamenye tasinse chiria mwanchito murigire ya cha suguta ase egatie yabamenye bechinseme chibagotebanga barumba bwatie Christmas entubwatantu bakorwa batabwatie abagaka abali batabwatie abangina baba bete bagwitwa wetera ase chisegi cyarenge kwene kiwasi chinseme cyo nabayiga babegwa goswasi chinseme cyo egani bwati bicha yo muswati yo mokorwa nga Limangole Ekiru oyore myaka 65 nigago kwanira igoro yo mugako ebuna betika gwitwa ibintu byabo bikanyara bikobogoligwa nabone go manchito murigeni garotebanga tabwatigenta gucengera ase Christmas yeke abuna bamenyi bechinsemo cya Turkana na Baringo chikaunti cyubere basabona batebanga barobomba maitingi bagucengera nabayigo sabagoteba igoro yali bagwetira chinga kibune chiko manchito murigeria nabo gwesomero mugano yasomwa galase gazeti ya The Nation page ya gatatu umanyenga ayiko gucengere Christmas ndi mbara byo batari gucengera nandi ninkiga kayera batari gucengere Christmas ikyo ase ensemo yogo chenu page ya gatano emambia yabono igekwanerete igoro y'omurubiri obwo chenu umenyekaire buna sha abwase kare kwerana gwikira boni gaba Kenya chimilioni abakenya chimilioni 25 nabwo berikira somurubiri sha abwase koregana ne serikali
nigo erengete na goiko mweri obwo mwaka oyiga amatuko 5 na 3 korubono nigeganiirie kurikia abakenya chimilioni 30 gwikira boriga boigo nigo roboti ororokworkina abakenya chimilioni 15 na 2 nabwo banganyitigwe kurwa asumurubiro ryo mukoro omanyekaire na NHIF gochase oyoiga omoya abo asumurubiro mukoro kwari kurwa shilingi chimia 5 korera asumurubiro oyoiga omoya nigo ganirikoa nigo gwaka nebesa use besa unige kore chwa sebirengo byebere chinuguta 5 na 2 na 5 korengana no konyora kwabo lakini korengana no muwaziri bwo chenu mense Aden Duale na kiakale koerera emambia ya bono nikakarego tabana chinya gitari nchirega kumbe chikare gotumeka morobiri oyo kwenyorera wetrase uwekerani obukurumi barabu nigo bakare koragira wekera boniga chinya gitari 30 neyemo chienanirwe uchi ase kiombe kiriki wakorobo tukigia DCI wakorobo tuki abwa se tebana chengitari chiga ekerukere bakwana ne list yabaroire libagwa lyo kwana ne list yabaroire chilifu ibere nigo bakwana ne list yabaroire chilifu 5 gimineti ne besa kegocha ebesa ni gocha yabaroire chilifu 5 libage gocha ebesa yabaroire chilifu ibere gimineti na aba bayigoro emachitiko badabo tatabe 3/4 bono so aba bayigoro bono na bubone gotebukana na bago sifon yani no kunyinyunta chibesa kurwase serikali mwana makongo aina ararikire gabwo asebone gotebukana na murubire oyo na nonyu chagetebya kolinde bono ekero ebintu bine bikwena kiwa abaroire bari batari gwika konyora obokoreri bwabo guse konyora obubweni nabo igumurubire oyiga osha kubakonya we asekirike atebukana na wikira bodiga despite this red flag sha process payments based on the uploaded information wikira bodiga ya bwatukire 691 million 393,530 shillings to the suspected facilities which million paka chiri bakoraga na iga bokora murega bongaine mbora sikete lakini bado wikira bodiga 691 million abese iyo ya bwatukirwe lakini kimikiriya disi ngendera tokora obutuki tararira abanyagitari batagite kwenda omugomo gete kwenda omugiro igonga no iba kugenda omugiro kakitinga bono gushyanga ningo kubekera amamocho kyara kibesano cyuna kigotumeka omwanchito murigeria wasinyunga ningo kubekera amamochaya kolende no gusaba goitonga twensi tobe responsible kera togo kali mirimo yeto nabego tugosika ucyase gazeti ya Daily Nation yo mto Ishmael gongo guski maiga keigo asego kwanere igoro yabanyene b'ikisukuru kitokorukanga private schools abanyene b'ikisukuru nigo bono babolirie kyomekeri gya TSC kwene kyabunankolika kira bali mukorwa TVETs elibanyale bagokoro muchando bwogokea kwa bali mu ase chiskuru astokumanyigwa ngo mwako gocha bono ne chiwikisa to mwanchito chitigalite ewike chiwikibe chitigalite chiskuru chinyali chikuigorwa astokumanyigwa nga abali mu bali 58,590 babolete asomorobire yo CBE astokotebwa nga abalimu abo bono nigo baguchikosomia abana bale 1.13 million abakoleta amatemu aba grade 9 bono ngoswatura stinsemo chia grade 10 na ndoro chibuna okubaga kwagendete gokorekana asokumanyigwa nga abalimu batari gochikotoka mbali baguchikosomia mulimo wa aviation, agriculture, creative arts, home science, mandarin, gose Chinese, marine and fisheries abo bono abalimu bali agosaba nyene bichiskuru cyabanyene bono besokirina kubuli kyombe gya TSC kubalikia abalimu ku rwasti nsemo kiriya cya TFETs banyale bakubwatuka amasomo asichiskuru ase page ya gatano narimo emambia yabona singazeti ya The Standard ase county ya Nairobi narali agendra tukurara no manyetera county ya Nairobi di nigebwate chi bank account chi bank accounts emyemo 174 against the law 174 bank accounts onyo ngatimba tino eneyemo naboro nige kare kwerera na account ya Nairobi yoka oroboti oroiga kondi to tware chingaki bwango na ron twariria tumanye kolengana na control of budget Margaret Nyakango ningiro mwakoria mbaererete account niri yatukanati yabwate chibaka account 300 kurwa sensemu ya Western guchine koliye rinkomanyi account ya Kisii ya kwandete ya Nyamira singe nchinaro nere byaturiye na ase inkaseito
kwenye ne county ya Kisii chibaka account irenge bwate kwenye ne ya Nyamira how many bank accounts bwate bona se county ya Nairobi nero ya chakiro mambia bono ekurokine bwate 174 bank accounts echego tebekana chirema mincha neri chiko abwase gote bana chi account ichiga ne account keche nigo babwate chi account 166 nigo chire inse ya county executive alafu ase chi bank account chinde chinde chintigari ange komena ibere nigo chire under account 8 isano nisato nigo chire under account assembly alafu chinde 166 chire under account executive whereby 123 accounts nigo chire cha health facilities yani obochen yani aso bwenga se county ya Nairobi health facilities amangane okuliro bachere bene nyagitari ebenkendi yons kera so bochen nigo babate chi account emerong emia ya mone emerong ebere da isatu igo kire nyagitari ni kabwate au alafu 11 accounts for vocational training centers 5 nigo chigo sangereri chibesa for established funds alafu 5 accounts in 5 revenue accounts ebine chigo sangereria ebango nkagerete na ebango account ye ebange ganiriko beyemo barabo bwate isano chigo sangereria ebango 16 special purpose accounts special purpose kwanyako iweyo alafu echinde 2 HICD ibere niko chire chia ECD aina ragandre tukura se county yega ya Nairobi lakini ebionsi peke roko begereria aseli chikoliria ria Public Finance Management Act regulations ninge kworokia na account tigane gutwara chi account chingabone icho na ndi account yende yonsi etaraigurwa lichikondiro likora enchira bank account egane iriko igurwa igobono erine livolio usama boli ara mange wetania machibu chi account chonsi ipine chaki njenda boli muligeria nga onyokora se account ya Nairobi go Sundowns ya soli chi account irengo igorete nabura nyore na rutara igora no ene mo ndi no nyachichire bura nyoru monchito muligeria Ishmael kago to somera ga no ene mo taigorete go seniga igorete chonsi kore nturanya to kwenda somo tumoko mokego turera tete bienga asomo chi Nairobi nero gwate chonsi osino ene mo tabwati Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi toka barachinsa amatuko emetienyi nawe kaboni gatwa ikiromutienyi oikomina kabere umutienyi toko batogo chengera Christmas nabo igokoywareganya umwaka moya o 2026 mancho murigerera kero ko bago korya ebintu byo koragera chinga kinchesu guku inyora ngabo igo January neko ganyete inchebu na Caroline Mausa kurwa segete seneye Soko TV nigo nako ganeri a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Omwancho murigeria Soko TV tweikire chinga kichemerega abande mbali bagotebanga Christmas ninga kyomoyega ndio tumatinga nomoyega nande tweikire nganto nyasa kara twanjire tutamboke aso mwako mujya mwikiri bibere nemerongebere na isano nemo kyo tukuba nilichinga kichinga chemerega na no mwako mujya ubwate amagendero kigima ono Murisia Eric Ongaga kurwen Soko TV uboroso bumugusi. Wakati wananchi wanateseka namna hii na watu wengine wanarandaranda pande, wengine mnawajua mahali wanapita, yule ambaye anastahili kufanya kazi apaki kwa kazi, yule ambaye ni bure atoe uniform ama namna gani? Asense bwaterango yuburai bubwa sioku noboronge kere wizara tenerete nigarenge ne kerenge kemo obokoreri kwa kusumbua wananchi na kuwa watoto wetu hapa vile wamefanya wiki iliyopita. Wametuitia kazi sisi wote na sasa tumekuja hiyo kazi. Tunataka kukutana nao, tujuane nao
na watatujua vile tunafanya kazi. Our sub-counties has received the exams. They are in the containers and the plan is in place. We are going ahead. Maigaya bukari bya ansichi wizara au bono ni garinge toburai bwense. Kuna matiangi garetwa n'abakenya. Erega tebigwa boria n'abakenya. Umere nana Innocent Onyango kitariki 25 cy'umutinyi uyu 12 bomwaka uyu bw'ikiri 2025 enseyemo n'ekitegeka 20 cy'abutuku gakumurikira sabari ya siasa ya Dr. Fred Okengo Matiang'i asobochori bonene buri mutwe. Ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiri kuchoga ya rumba naboigo ntukwi babasai ababakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chia talaku. Le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote netabyane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwokera lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomobusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko tomocha Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Manchito murigeria tugende tugusangana yali ya last gazeti kasoko bako kwane mna tugende tugusangana ni gomwa gazeti ya Daily Nation nonga ni tokumanya ali agendete kwene kiwasongo kuira nande ase ekiomekerigie kwanga NTSA kigendete kwene kiabuna okianikere umebasukaniye pare gendete kwene kiwakurwa chinsemo ketukukwanira egentuge kwanga black spots asime basukana yaberege kwene kiwa asama tukabwangu igo mwanchito murigeria twaroche mebasukano yakorekane taschinsemo chachabera nabegase ensemo ya Ikonge kulene bone kiombe kyo niko kyabekire merobirio kwene kyabona ngo kibare korano nyina abarundi abali bako rundi kigali banyweta amaru ose bako rundi kigali banywete amaryogo yogo tindia wono niko barote banga gwetrase omorobirio lyo AI ngo kibare kwene kyabona kubwata bali no nyembali bako rundi kigali ase speed ndebe ase speed yerenene Osebatebire buna wikira boninga abantu basiria magimo bali babo nigo bali 4500 asoma ko 2025 osebatebire buna atibari go kigwanchira nande bantu kongera gosiria magimabo kolendi nigo babekire bikwaso bigo kikwenekya buna abarundi kigali nabego bali abaras kigali cyongo cye bari gutwara egetango nabege getambokero kwenekya buna magimabo kolendi waro manchito murigeria go gwesomero mugano ya gazeti ya Daily Nation page ya 5 na 3 ase page ya 5 na kabire endoto ya Singapore
korenga numra ibwensa gotebana it is a real wika ekerane abuna se page ya 5 na kabere abua se atebire na Singapore dream is a reality, tells critics to step aside. Aba Amelia suka ensemo endote yewika ekerane abo ekekere atebire na stiga ko ba doubting Thomases yakoba rechi tangu kabaro kwegena twaro kwegena kabaro kwegena asa tebire manye teke ganchankira iga keregia 5 trillion neki ganche kiagotebe kanana nekikera chiko konya wekerania magendro au Burabono asenkwana yaye nigaereire iguru yo murubiri bwo bwagachibwe chinyomba ekigendera tekwa gachu ya imeyense chieli iguri rense asense mwende boigo nigatebire nekiganchankere iga ya 3.4 billion nigatebire na 3.4 billion chiabekiro ensemo aso chikwene kia chipara emyemo emeronge 5 nebere na isano na isatunkwa gachu chire for construction next year omwaka gocha gochipara 178 ntiganirie kwagachwa wetrase ebesa ejwere 3.4 billion enerebesa yabikire nsemo aso gochikwena kine chipari chiga nkwagachira go chakero muchakano na chiria chiganirie gokora ukarabati gokora chire ukarabati wika omwerio asepeji ya 5 na kabere ainaro are aro asensemo yao asumugana rongo kirigaiga chikwerende chimboli na chikore kwanga goti se ne chingwate chimboli ne chingondi bono gaigando chinga chimboli chire 82 million enchabete chigogoro asinsemo kimare tente bese omwako yo kimareri got action gagitinga no morobiri obete ko guchakibona no muraibense ya Kenya asibona bete gakora umurobiri asinsemo chabaringo akabaga kugura chimboli echo eregagolete chimboli 1300 naboiko omokonyo ekidure kindiki akagura chimboli chimisano nimboli ya muniga ya kugura 13000 ngachire ngake sabu ya wango mokonyo muraibensa akagura chimboli lenga chimboli echimia isano. All right, imbolia yamo 13000 pesa ya sukuma 6.5 million. Nomura ibense ya Kenya akagura 1300. Chimboli 1300. Nimbolia yamo 13000. Okay, hesabu ya bwango 1300 nimbolia yamo 13000 16.9 million. Muro biyo kurukwanga e-farmers wanchira abantu bebigori ebike konyorera bunenchire yemo yo konyorera bitoki byabo chiburi chino ndo bwansi okoira se chire yo gosira abantu specific ari wensi no murobiri chagetiwe asinse mo chiria chabaringo nabono gwetira so murobiri chakiwe ni gabage abarai abanyati bawikira norro asabange banyati kugora igotari kwegubosa rocho nyomra ibensi ya Kenya ogulite 13 na hotinga 13000 yemo na kina inchi nango tebine sabu ya yani gere 16.9 million yo muraibwense 16.9 million yo mokonyi bo muraibwense ni gere 6.9 around 6 million tokuma iwanga konya tararuoro asiritukerie igoro igagore techimboli 6320 nimbulia ya moko igure 13000 there before konyogolire chinde wono kabagende tekachikuna komogoki akagora 6320 iga karukurwa 1300 paka 6000 wano metu ata 13000 okay aigando chesabu ya karota ba 78 million ebine bya sana ndo chigega baote banga akwenda gutuga gose chikwana konyanyo ahubona no tutamanyiti ande ntogo mo chole ida shere nanga yere tobeke chigali ya mafuta ile ntoga yere wanchire shere sana kibono wanchire shere no yobwesuku bagukwanira igoro yechibese cyo chimbori cyo cyarenge 82 million chirete 82 million shillings cyabete chigusangirwa mwakoyo akorkwanga kimareri goods action no bwo chimbori chikwanywa through online antokoma ingwanga over 8300 goods cyabete chikonwa ase chiword 30 asinsemecho abayigo mwako olioita mbanyate bakonia chimboli 4300 kuri no manchito mulgeria nige gukwanire gori omurobiri okweneke abuna abantu abake abega basaye kunyare bari bakonyorera bitoki byabo
weterase omurobiri wechage tukorwa nga the Kimarel Got Action obetiko initiated 1986 no murai omukuru wensi ya Kenya Daniel Moi kwene kiabuna enchayemo yabalimi kwenyorera bali bitoki byabo kurende kwa igure nga n'abarai bari banyarite bagwikira na sinseme icho banyarite nabaruba kwenyorera mboli kurende niko bagurite onye kubwate mboli nkagago tumetiga kibeseire ngo konyo mwanchito murigera usaye n'uriyo konchiri bubere abandi bakonye mbori boni gani chilifu isano na moki ya chire mono eliragerete ne chilifu kyanda ngitinga omwanchito murigeria Ishmael no yokwanire bi omoyegoyo be Christmas nakabwate mbori tukunyara tugusanga kurenda bo kwenyorera ko gusomera sobagaro mwanchito murigeria se gazeti ya The Nation page ya 13 aso gukorera sengazeti yiga ya The Standard mambya bono nsiasa ya choro gongorwa Mount Kenya abwase umubunge bwensemo ye bunge leaders from Mount Kenya East gusabra ikurwa se orogongorwa Mount Kenya East nigo egote bana kurwa semo ya Embu Meru Tharaka-Nithi abara imbara iga ba soira sensemo yomurai bwense asikiribono bagotebana tobase serikali eri kwena kiana koreta tora magendero asomwa nanchi ngobono Meru Parliamentary Group Chairman Mugambi Ridikiri nero raira baraja buguchase ensemo ya serikali eri kubwatira no mokonyi bwomurai bwense Professor Kithure Kindiki nigo bagotebana mbari kweyeria umwana weriro bari kumotiga busa wekaba mubwatesie erikwenekia amagendero nabo igo burayo buya kurwase ensemeyo igo ase ensemo ya Mount Kenya East gatia barayi bakiramo ekerker bono baguche kubwatira namuro murai wense Daktari William Samoei Ruto amono mokonyo ye Professor Kithure Kindiki ainaro arasenga zeti ya The Standard mambya ya bono wegana bokwandira abokwanyorere copy yago eriogendere kwemanya mangara senga zeti yiga Abigo manchito murigeria ndakwanira setagika ya mali ya gazeti ya The Star yokwanira goryo murai bensi ya Kenya William Samoei Ruto kwene kiabuna guchiare ko kuba bwaguse guchiare ko swase semeria ya upinzani kwene kiabuna tibari chabuna barai igabikire strategies tote banigabikire merobiro yuko chikwene kiabuna gochari na Anderson Tunde ya kabere asobura ibwayo manchito murigeria bwo somero mugano yasobwagale segazeti ya The Nation ya The Star page ya 5 na masiku kwanire merobiro muri bensi ya Kenya abekire kwene kia buna upinzani ose abarai bali abakuru sensemo area United Opposition tibari gochia kumubwa sobora ibali bo mwaka 2027 negati ye merobiro abekire kwene kia buna gochiare kwegasa asegetirekyo abayiga gazeti yengo kwanire manjito murigeria igoro yechinyama abananchi bakolia sinseme chinga kechi che Christmas asaba betebiwe bane kibuna enyama bakolia niliye kolele uchunguzi na litali nyamirembe manjito muri kero kwenda sebucheri tobo mwango asoko kulinya malende manyanga asoga niliko gorangai nande nali asakolete uchunguzi negatiara segaziti lakini megane menene no muraibensi ya Kenya kwene kiabuna ngukwanirale upinzani go opposition ya sabiribuna tibabwati agenda ndionsi nabago sera bakoneri abananchi mwanjito murigeria nesomera mange abago bakwanire kyombe kyabo choli ne chimbebe ase bagukwanira abacholi bo mwaka 27 nabago bune kyombe kyo kyariganiti asobo choli negati ya ale segazeti ya The Star nabega segazeti ya The Nation mugana nemenge kolenda esa uriye biro nonganchire ngenda so mu Rwanda kolene na manyoyo mento Ishmael Nyakabatu mugana gusangana inje ase ensemo yane kero koli esengazeti ya The Standard mambya bono digondo uchabwo uyono murai wense musike William Samoei Ruto Daktari William Samoei Ruto aguna se kengongino waikire kengongino twatebe tuwo maitinga tali mu Rwanda lakini iliete lyonga tindali yeba bado namungo chana ibarate bo mu Rwanda kinende nekengongino mbya manaso gutunyori igendere libono bono kurwa sense meyiga oyo no murai wense Daktari William Samoei Ruto kero koligiriye bicheyo igabekere gofya buneye yane ye Christmas akamanya kubekere no cyanga cye Christmas alafu motu yaye asoko bokolyo
nigo abwatete koboko ekibango kere na libagalia Singapore alafu okoboko wekebe guchimagegani gabwatete mubuko oyori kire na depths yani tisira na korumagega agasese kare kurwabwo gakonya gukuga kamubwatete korumagega na gwekera gabwo if you know wamanyire na community Singapore depths na gasese korumagega haya ngachinga magana na makongo lakini Singapore so gwen so tebiri ngwikala ndi bali mubwate doubts kana nero wika twike tebiri ngwikala Singapore kana ninga giti yaringi yo muskela morodinga kaitoro nero Singapore yende bono ntubata broad best go kana na Singapore tofauti de bono chiabira ya moika oika ndo chibo igokoro se ensemo yane umurwa kengongino kyane ke hotebanga we had a deal umura ibensuriga ungayitingo mo director kuri studio ya kabire na gukombekera kengongine kyana screen ga gumanjito muri ya kerole hotebanga we had a deal uno mura ibense ya Kenya bugatiga igando cyumura inaro ronero begete yango komnyoka guchimoino asane hotebanga we want have ine kyama kiria kya ODM no bamolgere tigari hotebanga we want have kengongino kirali ndo chini kia Ishmael lakini ekianengo swakiro manjito murigere yarto gusanga lakini rende no keriba gusanga na upinzani yani ODM no muraibensi ya Kenya yagitenga nabongo gutumina bongo koro kigati ya ekengongino kyane kyara ase gazeti ya The Daily Nation ekeri kyabekirwa ndetse kyabekirwe we had a deal Ishmael ndo abate deal na yoko chengere Christmas ima ediri yo enteri chikoba ono tumaiti wachira mamincha ne deal oso kwigwano kwaso bwinyira be minute ODM they want to have now mura ibense abalenga ngo baro mo deputy baso assessor bari no kuganyo ko ngao no kuganyo ko iga kera tukoli kurumaga ga ntu akuruche na korengana no kwigwana kolia abarayi barasekia meke bagoteba no kwigwana gwitu ni okuganirwa iko mwaka bwechire fubera 2025 nebere nabono baachire no kuganye kono kungaona eri kogendera gusirana abo yakubwaterana gwika bono otwekere gukyo mokonyi bo murayi bwense bono libolira igandiri na Professor Kithure Kindiki erenga yagoche Mama choki bara mubekire. Mama choki aracha bekero lendo manya ko murusia lendo mayo tebana bono aso mwako orachi kubwatia aso burayi wa 2027 ekero siasa yenga ki yugo chegoika nyonero mukanya tragenda gwaka ikura because campaign ngo chake ne campaign kigo chako gani yokore campaign murayi bwense gosoyo kurekero kyo burayi bwense amono mokonyo so libolira wundirina oyororo bono iga erenga yagocha nabayiga boni gabatine demand yenya ine ekegange chikoire nande watananekana ukuyana inde gukororekana bono egati ya ODM amane serikali we atana na inde baso watebetenga sisi baba litwacha kwa serikali bado muko kwa serikali niliboliriane Edwin Sifuna igoro nigatebetera bari bagotabire kiama kiao niwe ubuno bokora konye kuone liwe kiama benda wira ni abesa ogenda usabebese yo atebetene kiama kio ODM ne kiama kio mwananchi ngeri kiama manjito muligere tingo yo yaliwe kiama ndo binafsi oya naliwe ndana kuirani ana kuirani chibese atebetena ayakonye kwegure ne kiama kio kiaoniwe genda so yabera le chibese icho ase bari turabara itumaitena kiama kibaro niko kere mara na ni kiama kio ODM toko nyara ukioni singichine kiama kio mwananchi na kende yosikere kio mwananchi na ero kwamwa gosenkuwa ni wakere nabo igo nchira kiye kogenda gocha Mwanjito muligere anegati ali alenga se gazeti tonya tugusanga naye kuri se gazeti ya The Star gazeti ya The Standard na bige gazeti ya The Daily Nation ne yindo mwanjito muligere tonya tugusanga naye korende incherende tigana gotebia anga Christmas yekerende kali tukolitga telimo koko chuo chengera togoteba butambenga kabe responsible kali togoteba responsible nga onye ko liko gutumia rende echuisi yende oyenywa senchirerengia usangene amate yago nabo igo
tobo monto mongiti lenyora bali batabwati badalira bali boigo batabwati unyari ko gusangana barobo boigo twibanga ekero gukora isabali yago gusano cia sole omunguru nero gutora tomere nandenga kindo manjito muri ya somoro birete nsoko bwakire tunyari to gusangana ai Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi kwarusire gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobo power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyorera spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sabyo okole talentambe gucha kuliye byombo bunebe totarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosya na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855
kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asa marieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi to Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi bulio gukora chingatare ichiobutindu. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790720710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eje Nensoko TV, Oboroso bw'umugusi. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Omwancho mulira Gwensoko TV omwaka ogigabo 2025 nigo bayiro omwaka omuya gocha asetole nasole bunaye omuliro lwito toko gwakaranga mbiyamo sana asenge ncho yako tachora na gotoligeria chinga kichansi ekaroto gikoso ase emeyega ya Yesu gukuni gotukusabira Christmas yekia no mwaka omuya omuya. Ekero kyo moyega bwe Christmas no mwaka moya kero bwate sanga na bamino. Merry Christmas and Happy New Year 2026. Nainche Nyariki Steven Embonde. Togosoa asemeyega Yesu gukuna boigo omwaka moya abagendia bafara nigo tokubaboria mobe maiso ase esugukweyega korwa semesa yamangana maya na inche Frida Kerugo nigo tokubaganiria esugukwengia na boigo omwaka omuya. Eje Nensoko TV, Oboroso
bw'omugusi. Karibirani mwanchu murigeria bw'ensoko TV burusu bw'omugusi emambia yabono imiyo murubere bw'ensoko bwakire chidakika 15 nemugure chinseberi chabona mambia karungu kwarigania sense muyende mambiye aswe ogocha gosanga amono mugeni wikirime ye studio oyongo chikoreta asore mambia bono agokwani agosugerie naboigo erio atumanye mambia bono na ngayakuru kaketu chaka aso bwamo enamba ya mawasiliano nigere noti 5 isano nemo mara 5 omwerio beka isatu namba ya mawasiliano si ujumbe nyingi nabaga nochiko nyora libaga ryo waka esimya gemambia bono enoti 5 nemo mara 5 omwerio beka isatu ekeroke tugosanga aso bwamo ekeroke ngumyo kase chi ujumbe mambia yega aso bwango mono erikorigeria ujumbe yago igabwo oyo korukwana omugiki Jackson atuya korwa rya Moria Hailina atuya Belden Omayo Helen Omayo philosophic busibore Newton mecha father amo nabande abwo nabwago kwani mambia bono nakuganiria esuguku engia ase rituko linga buneriga asense muyende ase chi ujumbe chirichigendera tagosoiga oyakorwa ensoko bwa kiribya tukumwakira Nyasaye mbuyamano agendera tagotorenda korwa high rise Langata asumuche yo Nairobi ninche Welita Ombese Bernard OTB morning happy Tuesday korwa ensoko family Barnabas Kebaso korwa Doha Qatar go ensoko TV ensoko neyemo emambia ya bono oyokorwa nere Thomas ongere nyangaresi korwa bogetutu bwa Nyamataru amaiga asaba iribane korwa bukira buna tata moke Robert Karani ondigi honorable Job Momanyi makomoke Nora Ongeri bamwa Bostella ondigo Ronald Nsongo amo na bandaga bwa sote babu minto Rebecca Mwabe abunegati abari aswe umurubire mambia yabono asese mwendo mwanchu murigeria ase ense muyo mutanda bwekerero kerongwe teragabwo usengwe tabwango bwango eritoswe asogosanga wetu enkwana itemambia yabono oyo nigakoro kwa bunanere Clement Obado watching kwa Jordan Country pamoja karibu ndani Emmanuel Mwaga incoming MCA since ward nere omoteli Emmanuel Mwaga kurwa Getinga village riyo mamarani na akora ni mimiyo murobire mambia bono amukerokerio ogokwania abayuri bage mambia lame kyumariba ebluto senior kurwa marani bunchi watching Gilsa Kemunto byamano asoko choren soko TV Charles Longa byamana asoko somurobire mambia bono Dolphin Mura tuned in kurwa ensoko gwikomoero ekerekeria kuganiria abana bamwabo abaibori amo na momro mwabo edunia Dofi Philip Okero from Post Bank Musirbege susu amona basani emambia engia Anthony Ragori na kororire mambia bono Solomon Nyamongo kurwa Ruiru komo Dominic Nyabuto mwalimu Dominic kurensemo ya Kiumbwa Masago Beza tuned in no reme mambia bono Bonvenja Mobisa kurwa Kirwa Omosocho no reme yomoroberio Christopher Tandi Enoch Mushere na kororire Eric Kibwage kurwensemo ya Kiagamere Noore Dennis Nyangaresi kuro Saudi Arabia agotabana abantu monsi obakwanirie kurensemu ya igena itambe Colton Oto mambie ngia ga kitokonye gusanga rwatke jumbe yage mambia bana wetera so mutandao wekerero Facebook Ensoko TV na boigo na bukubwatia asense media ya YouTube Ensoko TV ni namba ya mawasiliano na ikako kwa bwe mambia bono maseyemo nganchire mwarigani omogenete mambia bono erio atokwani tuchake asobwamo karibu sana Merry Christmas. Merry Christmas. Asante sana. Ishimana sukungarega ni asesho ya wono. I'm very grateful. Chengoro kunyaundi. Levis korwa chinse mchabo machoge chache. Nagokire sana wikase studio litukolelera. Karibu sana hemambia bona kereke tugusanga igoro tugenda tugucengere siku yo mwaka w'echile 2025 nabo igo mwaka umujya noro ngo chola kintu taratambuka ucheso mwaka umujya ndokora chaka ni siku yega esiku yega nigo yachirekero twakuri chinga zete mambia bono
nigo chikare kwerera na nisikuku asisemu yende nisikuku asabange ebwata amaya bare no mugoko asisemu yende nisikuku emigeta abange sana nigo benyorera se kona asensemu yago esikuku y'umwaka w'ekilifu 2025. Umaite kwanza deep down ninyi wete ntera gotera kori engaki Yesu kuyono yabere timete no koma ya eyaba na bongi wete ngotera gindi koma itu we Yesu kuyane so far so good mbiere singencho sijaona mangana makongu side yane tindo Yesu kuyero mbiere maybe amangana mangante ya ujumbi yense na rako kero muntu iguobe kero chinga kibune chote te amasia mandasi utaite chi baking powder na ande okonyora mubuku tubwatikende bono gabu no muchando gwechochera but mental health na bokonya igora kidiga bwase financial health abuno muchando ole iga bono no togo chago bekere chira iniga bono kurasa umwaka w'ekilifu 2020 neberekera tokolira sensemo ya uchumi asensemo ya ende ya kabire mambya ya bono ekero go compare myaka yega ya right guchimaiga na mono asobra ibwa bono kuru mwaka 2022 wekera lero iga ekero kare comparison ya bwango nga yora bekire Christmas yekega kiuchumi kero kubekanyo aso mwaka oyo umwaka etete abwe kero tokolira na aso mwaka etete labda nga ya mafuta ngeli yolira mafuta yolira sukari keberiti nga ikialinge echumbi nga yalinge nyone na mafuta yechigali nga yalinge kiujumla in terms of commodities. Njenda anje kuchaka kuchimaya yake keroro twenge kuchinga kibuchimaya gali 2010 2011 igimaya gali kuchimaya etwale ko shereke suku baka toigubuya ukonyora inkaga ali muibuli oletire amasino y'ibando loibere amafuta lita 10 yani ibintu bijiye to paka no ino esto yeno mokolire motana naki maenene suku lakini na mangana chagete kubadilika bona muna 2022 gocha okorora omete no ebyombo mbiro byenge kale biri bya makima ebyombo ebyo byaliko mwali gochanga chibesa gigokenga Yesu guku mwenda mwagole ebintu inibali kimwacha mwabagana bana nkali lakini currently stereo uchumi yekale na byombo ebimbiyo mangana yutayo boniga na abangira bakarwe mpaka shilingi ya 230 by the end of the year kwanyore babwate bintu esto abantu montago chana mafuta lita 10 uchene sukari chinobo sie bundle umonyo binte ebingi lakini compare that with right now okonyora umuntu bona go struggle kugora no masia biroka kwagurire bundle no 10 gose bundle no ibere iga bakorire suku paka tare moja boniga okonyora umuntu agustruggle kugora no bosio bombo no abere yani kiate amarendo chira no atatu igo aga baking powder igo mas chisoda baga gode chigire squeeze nchiyo bono eko no esukari kwaletere chigundi 25 kg umuntu abwate buyayiga lakini boniga binte bimbe bono ku 2020 tubaka boniga ebinte bibigendrete gokya koro kinana ki ubugima bwa chakire gokonga style gete yani ebintu tubya chakire gokonga in general wono nabo narengeri buna it's bikonya gocha nse ikonya gutirimbo ka pole ebona ekera tokaira sobango mano korengana ni cyumbe kerija epra asingicho kera tokoria semu ya uchumi abange togocha kugerigereria kurwa sensemu ya mafuta kwanza toligereri na ligolira mafuta ngaire no na silo kacheto nkalia kero koligereria okuigwa na muntu niga comment ligolire sukari kweguna no manyete na ligolira mafuta yegali petrol ire ngalire bono iga ekero kolira sensemu ye diesel wikira bono iga nigere 171 around 171 abuna se ensemo ye diesel na boye kero tokwa se ensemo ye petrol na toligereria asubwango mono bono mambia petrol iga petrol nero wikira boniga nigere around 184 shillings 184 shillings ayeta yaro nigare 154 igo petrol asomuchuyo Nairobi tigato kwandaralia setole nigere 184.52 per liter diesel ikaba 171.47 alafu ase alieta ya akaba 154.78 na ebigane ebigo control
ntomaite gete yo control uchumi yense niko tukara chakura sense meria ya mafuta ase miaka ya maginga kinere ligo liria mafuta meteria chite paka shilingi 200 na ndi gwata banenga kiejo na lie byombe byarenge na liantu bari kwenyere bese yarenge mubuko na kikonyarika nenga kieyo ligo lini go lyarenge lakini ebese nigo yarenge mubuko bono igekero liko lirundire insake urwalia seri yarenge ngakineri ya chite paka shilingi 200 lakini ande nalyo ningi lenga kieyo yange 217 bono yes 200 mwaka 2022 Omaite, the problem we have with the Kenyan economy, it's more of being manipulated than any other thing. Into abantu ba normal class, abantu abatori class yainse, abantu ometa bange ebali below average, below social class area average. So bintu binge buna mafuta mbago cha kumanya, wasemi mba kumanya buna naki uchumi na beko manipulated. The energy sector is dominated na abantu bakeigo Kenya. Nanda bantabu na ubakwa mwana naki, if you want petrol to be 200, eto kwenye beka 200 and make massive profits. You will wonder why the global market of petroleum and amafuta bunayu irense, but when you come to Kenya, which is a third world country that is supposed to sell a petrol at a cheaper price, ereigoro. Iwe korokina naki, there are some people in the Totebe government, government in that to me. There is some cartel somewhere. Wako chabate banapilete bate ananaki singing to get to kia peniri. Totebe unajua there are some geopolitical politics to affect prices cha mafuta. Totebe Russia and Ukraine go say Israel go say Iran cha burukani. Polo bata mirana ki the global market scale ya mafuta ere sawa haijakuwa affected that much, lakini barabate anana kia singenjo ye kente kia beire, so we can do this to bekeji mafuta kine torosi profits and that's what they do. Lakini bwana go fuatilia kwa 2022 paka boniga amafuta yu yame decrease significantly paka 184, but in Europe before that amafuta yenge kose 100 kose 120 tonyoreti akamanya gutira drastically moiga chinga kiete gatira paka 200 bono akameocha kuguna inde bono ngorangora but bono engaki jizungucha enge buyana unjumu ya enge buya at least ndatebe neli amafuta enge 100 kwarorira igaba 200 ya bintu na obya kongete troji covid-19 igasoera gatime iga amangana agakonga, so igabu no muchando chakirete koba, but then those prices ngagirete chiwante gutirimboka those prices ichiwante gutirimboka sengenjo even we are above the global market scale na Kenya buniansi. Okay, ase ukuriyense muyendagira korega numra ibensere agote bana wetera sumurubiri bwokwana na ubuyo bwerigo lirense material nyonene production yendagira ligesa lya kinire ase birengo gete nabo igendagira ya chakire goswa, lakini barakero kwa ati shelf chaito asinararia omo Kenya ganeti na bwangono nyiro bosio boiga bwech kilo ibere mati nyone tore 20 gano nyone chibando chiroro tebena chibando chiroro rinda bantu baremete bado omo Kenya na rororo ere utari kunyara wo afford chibande chiga kolende ere koragera gwikage na se shelf ase supermarket yenda se duka ai wobo se especially asa ntu bameta simu chiyo Nairobi ere ni gadi perete asubusibure bosibure ase shelf na nare omo Kenya na aro ligeretina konya rinde ligo liri oboyo ndia gwete liga sandi akina bwango lindo bosio bwa 2 kg bwango bane bogani rokwana nyone ne emia ya mune meronke bere gose emia ya mo, lakini bado keroko ligo liga asenare lire na ya bwana somo Kenya kwebori na kibono ligo tigariraga libaga liga ni irikogwa na boiga serikali ya Keiri nje bado ndo cost ya production nje bado ndo jana na ki mchezo na ro ase serikali ano mchezo uyu no mchezo bo ngainireri warorire production yero nabeko ba nabora nyore ligesa lya kinire ubuyo baretire batoa twarora ngobo toira mugondo twabikira konye ne bituma konye jibeski ibinde bitoko kuna sita, but then the same people bana babwata megondo isko buna Uganda Congo bana baleta emechere mingi kwarorire
bacha babika city shelf na inde bunego so igeminete na echiro ya salikire ya salikire kwarorito babwata baenda baleta ikwende chisukali baleta chisukali ko rusko bakari tubate chikampani chetu ne bigwanda baka tubwate bigwanda bibatari ko bi support bwebne wenerete so nonye rigori ryobosi ebintu mbiro bigukorekana bitari kuigwekana bigukorekana ime ya serikali a common mwananchi atamanya kwarorite so if we know what's happening and if we have a transparent government ebintu bune na tokomanyana naki rigori ryobosi elire singincho agentogete generally to want to komanyana naki rigori ryobosi elwente gotirimboka nje personally I don't buy obosi gorwa shelf asengenjo iko tonyorite the last time kwa golete tingonyora asengenjo chibando ngusi chigoro nchebono nchiromo gusi chibando guikachiru gusi na linkuragira na igota bono rigori ryobosi eli bono eli wante gotirimboka sevininga asengenjo look at the baimbotirie bituma kozenabo na induntu bwate bituma Kenya bono that means ebintu biko import gu na biko beku shelf parost profits ebi byaite ebi okwenda sirio boards chikwende cho sirio igawa siba collect serious okonyo ebituma bya bakenya no bitaite kosalegero kwarorire ose bakenya mbali ko ni bituma bigenda factory chirosi gobo sibicho so you find biribya isikona bigocha mwana liguri barengerereti you know this country is for few people. Hii country ni abantu bake gosano country ni yao. So, aguna ba control ina naki opposite botora obeka myambiri abantu bambange kora. Mbako. Asengi nchomete ngombe yako wikoga ni korose faida kura se ngombe hiyo. Sengi nchene yao. Okay. Toko beka investment tu taka returns. Pono turabeka myambiri pakole na bagora beka. Mbabu ati option. Unajua if you don't have an option then you just go for it. Yeah. That is it. Okay, twira nase binyoro byaito bono eri kurigeria barayi baito na nararia yagendere tokorekana ase engaki engabu na eyeiga baadaye ntochugo chase obosombi ase binyoro byaito ngaki nereri tokonya gosemani na kiriege kobwate sanga kiriege kobwate kali no mosani kariega kobwate sanga ne amate yago inkiye kobera kongwe kero kiri umurayi agosanga abana inchi baye arobono narrative gocha ya chenchina bas aiga ebese elieto bono yairanire bono ebese itunere kulie kuga asingincho tu speak jumla tatebera kikonye kubwate kende sangane yamate ntobo tikero rai gusangane yamate nabara kijiji amo no murai gocha aena ne sukari aena ne obosie aena ne amafuta ngayo muchando gocho soera asingincho twense tukaniri gusanga omochando gocha kero you are not performing. You are not performing, lakini wote tuko mnyogocha kwa tobosi. We know that is our money you are using there. That is our hiyo pesa ni yetu. Unaona? But then mimi kama saa hii niende start sharing na abantu bankali, they won't complain wao tena naki mwana onero uchire buya. Mwana oyo uchire buya, mwana oyo uchire buya. Lakini if a sitting MCA, member of parliament, governor ikuwe nini? Akuja na akiwaambia sasa nataka we share this Christmas together. Uko iwa mandu bagote ba to ya ndo maite inebeza ya ito kukolia zingenjo. Definitely asinaro utakorete buya. Asinaro utakorete. Kwa kende bagote ba na obosio kwalire kwalire para. Kwalire para. Gabu school kwalire gabu. Pasali kwalire gabu. Unabono inaigu ufumi gabuna njomete ngorbo machoga chache ina igubuna umwempio ito mwana bo pasta na baenda agacha gutebe Christmas agacha kwa abantu gosemia ine mene na igubona erende tibasange Christmas gosanga Christmas tali bobe lakini sanga hakolegas Mene chichiko nwase wodi yemo usechi wodi chionsi sa chichotoka mu machoga chache. Tinko manyanje ngose na kayena kyakale kwenda na round lakini naiwete asinaro naiwete aba machoge balire chipara chyawo balire chisukuru chyawo wetera myene eche. Ono even Arad no yonte dalgo tikana kunya kumukwanira. Agocha ona nobosi gose na kinaki. Kwarolire une Christmas. Abantu aronko yubale buya and they appreciate it asengencho
uchumi ya bono nagotebi muntu tari wa afford no ebosi wa mandasi obomo if you are not affording something and someone comes and give you that something no ngegaki koso kogoka ogochengera na ki gao yansu kesu kukweyero ngirire moto. So people get excited about that and but bali bale sensible they be like no tobo siobo ipara nere tali guchukuri mwasegete no to agenteke basali nere guchukuri wasegete. So they be more cautious about that. Konye ndiri bakomanya that spirit you bakolengere na ki he has given us this for Christmas, then it's gonna affect us somewhere na ndiba vote ne direction yeyu no bongo wa vote na ki oyo na toete sukuku lakini para kite tarosete kwa rodi. So baki kura no mafikira yuna na ki na to kumwira nime sukuku na bako to yes lakini sekta ya bole ya ito saligete tindi ko ni matokane tindi ko ni matokane tindi ko ni bolibuane asengenjo. We are not promoted as farmers. Kuongelea my county Kisii county igoro naro cyo ne byombe biko konyu gose igoro ya enge bakwe Kisako merongevera na isano mba etwe 7.5 million igokere sake kanyora elibu miyanga 300,000 ono chitinga chikagoro chesi chiward chari kisake merongena na isano byombe merongena na isano gemire tina I want to kire ward ya nyorete. I want to highlight ebintu gete I didn't think more into that ibintu byakole lakini maybe I can highlight chibicha naroje chitinga ibintu byokora bye cyo machine mbaro bokora biga bono mimi ni cyo Kenya ndagira icho Kenya ndagira can make sense. Asenye ncho maybe jibembe mbwate chingombe chia large scale yebo asama bera kurwa oniwa wano totebe tinga yobosi etinga yobosi wano chitinga chiro bantu mbali gosi asenye ncho maybe uchumi yakongire bantu bange mbabwati bituma bagosi oramento muntu ye etinga ikwamo konya gosi kwamo wakolegasi abo neri bolio kwa for example kwa gulire umuntu nabwate kinyonsi bantu mbali gochi kinyonsi ekyo singenjo maybe mbabwate besara gujira kinyonsi eki wanda bunanja a leader. I want to promote that person, I want to empower him. Should I buy another machine for him? You can't. Singenjo teliko chikomwa significance and yonsi kwa momenta tu bantu mbali gocha. So what he needs to do promotion ya agricultural products. Nche I like Kamuranga governor gose irungu kangata na goroko. Initiative I like following him. The initiative that he makes for the agricultural sector it's really so amazing in that he brings a product, they plant the product, that plant ya leta amatunda. After matunda ayu he has a market for that product. Yani number one uchane ekemeli embusuro oba somi bunege ira rosi ubakebe a nice fruit that can salia ndio lira chikoba konya yebona nande after that obagerie chiro which is very correct. Asenye nchaye gazi yago no gusimeka koira se collection point. After the collection point yawo ni gukwa kanyebesa gusintu ba chef kadu cha hash nga yi factory cha ukate kwanyara ayangwa yetu kwanza kasimeka ngaralia na ase maitas digozime kuna asayamo ama token to buate what we are almost the largest producers of bananas. Wewe ushiona factory ya mandizi Kisii mandizi ya rosi uno chikirips ya bantu bali you can't see, but if we go to that direction ama abantu babwata matoke baleta matoke baoni ibintu yani batwali sako ya matoke kwa roli buna chikagu buna chichai kwenda tutwali ya matoke. At the end of the day we have money no choto Christmas yeke to gote ba embu ya to kai Christmas na to go sangamo lakini bano to ko rayon spi kwa leto boss. People will ask you questions. Where are the roads? Where are the bursaries? Where is everything? Kwa roli one oliende barai kila mugo sange bintu. Look,
luku kwanza go epale yukwane watu waitira wacho uzango pesi nerosi ene libole tanga nande egari tego tuma tumiga ebo sibo salike maega okay asanse moyende ekerekere yatogendera tugucengera esuguku abandi kibagocengera abasaye ningo murasi okorobikana litukulegoro abasaye mbesogeti aria ekegori kiagia Gen Z bagotebana kuru mwako 2024 wikera bonekero abasaye bakora tokorobikana compensation neri yaganire kokorekana abantu bari wikera boniga umubaro uyu egotebana wikera boniga abantu emia ya 75 128 nigo bakwete 3000 bagatire ne chingoma au na abande bare 80 na baocheretwe bakadisappear abande bare batogeta abande bare batanya gotoka bamanye kaine osemoyo bare osembari moyo konye bare moyo nkaibari konye bakwete mibere yabo ngayere swekero kuri report yori garwansi okoro kimemambi aboneke tokoro ligereria igoro ebaimugete nigo baringe eyeme mukungo bagachaka kurwazivanji Guchi State House lakini bagaika secretariat bagakuchitia bakanyora abanyanyimbo bakababekere bitango bachitwandira nesa baria koiro kukani kwabo guchiase omurayi bwense bado tokwera nase ense moya ino abande bari Christmas ino bare more okorobekana. Number 1 nduna chichensi, let me talk about myself. Ntora wena bado lio ndirona naki there's something that happened and the reaction from the authorities wasn't so good. Again, the gyalanda bange mbaro umeta bande bakiretiga bakanyetiga kindi turachage kwenda maandamano nande ningo yora chage bado nane muri no kuganikwa gukorobekana. You know this why we must fix our country the right way. And the right way, that means that if it takes us to go to the streets to demonstrate, that's what we'll do, because that is a constitutional right for us to go to the street and demonstrate. And as a country, we go around shouting we are a democracy country, or we are under a rule of law, or nini. But if you look at it from a point, I can answer democracy is jeopardized. Our democracy is jeopardized. We can't now a constitution we are under rule of law. There's nothing like that. Sengenjo, why should I go to demonstrate instead of police giving me protection? They tear gas me. I mean, police are the ones who start chaos. Ama andamano abe kugana na ki police mbayo. And hii mambo ya gunsi toke. Abantu abagoto magunsi bacha babarwanji chi demonstrator abantu bande bacha bayiba baluta abe gata gwatobere ne bintu mbiko saliwa bona kiki ngote banana ki if demonstrators woke up achana mambo ya gunsi na bago salji demonstration karoli na bagocha bakka bantu boko baenda bayiba kele gento bagen and you find those guns are being sponsored by state authorities. Kone yani murayara sikitote nana ki vijana anda pale mpigia watu viboko kwa roli vijana bavute they are very idle, they don't have work, the jobless claims is very high, ona bamnyoka para bakka bande boko babo ibera chisimi kwenda biboko konyora mamu minakile biboko njera orenge kwenda gasi, you know. If we just follow the constitution about it, these people are protesting, they are protesting man. It is well. Lakini maana mtoso kaiga chitaika vile mwakirujitia guys. Mwage chuna baskali yabu, muskali ba mwacha komochana magena, mwacha kominyokani, which is not good. Aba murabu nje ngoba support inde by the way. Ngoba support inde. Pakengoli. Na compensation yo ya jete katene ni hostel yete azengencho ya 1212. Ntoko entiko live in like business usual na ndi binto mbiro bitara papuja kuchimaega. Ekreto kwanira mangana yua a compensation compensation of course ne haki yomo Kenya ne serikali yaliyiteira na ki chi family chiga ni chi amete ngwanda chira kwa compensate lakini kinege kabekwa se serikali na kura sese meri kwa mere serikali baro bagotokana na mirubire nese pia serikali ekoretwa ekigambiro wona kere kali gutume kwa sana kwenda gotenenia emeroberio enga buneyiga aso muroberio kwenda gotenenia compensation ya gari ko korekana muroberio no batiri chiko
You know, if kwenye conversation ya tene nitigu, that means abantu abachetago tebabuna it's not right or it wasn't planned well. Then kwenye ya tene nitigu na koti koli chikondia watu tigu asegete. As I'm not a lawyer, definitely bintu bine na monta amanya chime mono. Lakini rende to some point it's not good ko pinga keregendo. Umete yuwa. Ebintu mbere byo gopinga, biro takari gopinga. Okanyora you are not a victim directly. Koroti. Lakini umuntu naro rasikete. Mungi na rasikete ukolera wikera boni go maite akurigere igorana enembera yo mwana wakire risasi. No ne serikali. Koroti. Ayotali victim kwa mnyoka koti watebana naki agende kinkeliko korubuya igo keliko korubuya kwale tachiroyo kwa weka chibezo gyateneni. But ule mama yeye anaendelea kulia, which is not right. Ono asabanta balende batali ba serikali bagojibapinga. There are other things that you are not supposed to pinga. Tumia chinguru echo run corruption. Erase serikali maybe. Amangana conversation amangana even tombiro biro practical. Tombiro biro practical. Kanyo atoli victim wachana nayo. Not necessarily wachana nayo because it's not good kwa muntu wakolera singenjo lakini aya sigetolera na ki serikali yaya igateliko korabuya just direct chinguru echo urwane bintu bya mana champion for development, champion for tobua tirichi ku neta keire, champion for ibintu binde bya mana birakonye. Lakini asense yomere baote bana na bumurobere oye uratukane na nomuyole lakini abande mbare kurwa se muyende bakorigere umurobere oye na nonye kora nigora iga erigo sokie besa gukuruma ebesa ribaga ryo guchukonya. Igabuna ro kabuko member because our current government I don't have hope with it. Sengencho chipesa chinyinge chigo soka. There's something gender based, something ya sogeti 100 million or something. I've never seen any initiative chia collect, you know. Aninja sogete paka the head of state akateba so that niko chia alikuwa ndasi county chonsi ipi go champion for against GBV. Mimi sijaiona kwa county zingine vitu kama hizo zingine. Machoka chache. Machoka chache. Kokoraki. Ose go champion against GBV. Yeah, GBV, you know, that is a narrative kero montako buati. Let me tell you, people do things so that they can be seen there. Okay. Ngwaro radonya toto mangana geta kwa na sigete. I didn't know what exactly she meant, but you saw visually ongea kiwa sijui is what is koyense. What is koyense. So the other people do things elinde balokane they are doing them. Maybe they are using even their own resources, like the original resources charu ita serikali. Nchio. They do champion for this and this and this and this and this. Well, say tomali. No, there might be high cases of gender-based violence, but then you find ntoko recognized. Those cases cannot be recognized. Because we are in a very rural area, and the means of reporting those cases, they are very poor. Like you can't have a platform where a report case with anonymity. Umetenana ki igento yo kugara abantu bange mba ko report ibintu bya GBV okonyora aho bwetenana ki I might be victimized. Konye no mugaka obwete na ingende bwami tuwesoera iga ngeanikiri igotingo chakorokana na mugaka nchengo sinyuntu ose gozo moizeke okolerwe gento obwana na kiki ngomosoera ochikombwata na ankoli gona mna ankoli go sanga kibuna ngaka go sakole buna akora ili akabiri echiko agobe mono bona. But if these guys are bagonya komnyoka pare ito GBV they have a platform with an anonymity nkonda type alina na ki Nyaundi was accused of this and this and this by this and this and this. Nande serikali yamanyana na ki if this is let's try to handle it bila huyu jamaa mwenye ame victimize mwingine asijue we are doing it so that if we arrest him and we charge him in the court of law.
So amangana ya yuko nya kumnyoka gaji bivyo nini corruption ero. Corruption nere la gerento ka Singapore. Corruption ero. Corruption ero. Yeah. Fatika mangana corruption. Serikali na bekurongea no chibese chwate bachigosoka chia chigukuruma gusengai they reach the people abantu ba feel the impact of the government in the society. Okay. Yabaro mwancho murigeli wen Soko TV asense mi yentangani yenkwane yaito emambia ya bona chatigere chidaika kianda chuka korboro chirage chinsa isato chia bono mambia tugo siumeri chidoka kego na maega yabo ningirane gosentwerane erito endera gusanga emambia ya bona negatie tugo chigosanga ekiama kiodium kiarure amagania maje bagare tekero kyomo konyi bumurai wense ekikonyari kana kindikiera ngayigo sago cha inaro tokwirana tracho kwanira asoboga nano chikonyora alibaga yo gwake simyage mambya bone kerekere tugosanga asobwamo ingakiyega yo gochengera isuku yo mwaka wetiri fibere 25 tuskara ne TV yago yango trasio biri chiduka. Eye nen Soko TV Oboroso bumugusi. Omwancho burgelia bwe television ya Soko TV incheni gonkurukwa monyonge kibati na boigo ni gontendete semo ya transmission wasensemelie kurta matangazo kutia sembeo kurugaiga AC ensemeye ya TX Gugwere bageri ugwakirambia mono koba 9 tugutoga chagete iguikaboniga chinga gichingia chisukuku na boigo mwako mya wekiri gwibere nemero ngibere naisano nemo. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe to Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora chingatare ichobutindo. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana.
Norosiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibetiri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchubwenyorera spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tule chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeyinga tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamira gose twakirisi miase namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosya na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari nke ebasi no nyaneli kurukuru Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi.
karibu leno mwachomo rigeria chisekunde chinke chia itirigure chinsa isato chia bono mambi mensoko TV oboroswo mugusi imeyomo werwe soko bwakire na inche Ishmael Mogere kegeria togoswa sensemo yende yo mweryo na baadaye no chukwa kesimiago namba nigere notisa no nebere isano na isato isano ne mamarga 5 omwero weka isato kare twenda togosanga asobwamo no chiko tumanyena asesu kuyo mwako yeganga yako nyorire ngayore asemambia eyega nabuge kurwa se ensemo yago ine nesuguku ogendera taguchengera yomugoko gusasa ensemo yende nigere suguku yokomigwa kwanyekere yokomigwa ebintu mbiroro bibere bitatu biria turachukwanira sobwamo kera kere twendera togosanga emambia eyega igono chiko tumanya kera twendera togosanga na korigeria sesuguku yomwako yega na kiere na ali agendera togokorekana ine esuguku yago nengiyere no gendera takoye gokera gose asensemo yago nara lyayo bwate na boigo nara lyo gendera tegwetera ase omwaka oyo iga enamba no chwaka esimi yago ga badai kera tokwera na ase ali ase tu atigara buna abasae kurwa so mwaka 2024 mwabwate amagania ino buna bono amaunchiro ligokorekana asobora yega chakurira nyone no murai bwense akarabu ne baraza y'abagwaziri mbare batitabagia mbari barengoro bakachenchwa na mbari barengo bakagenda inumwaga netia monchererio yobora yesekeria mwarga tebana asabara ibari barobisi mbaroro barabekera se wizara gete osasa sector gete batabwatyo bumanye muri bwensaga ikerania yo na bado unabasayemo bwata magani no gwekera boniga lakini ase amangane yebya mana siasa kwarore kiama gyo DM kaba sayemo bwatu ko ni kwenu na barabo bwatu ko ni kwabona omwaka wechile pubena merongebere ne tano ne bire buswa bachori obuko ni wetu nkori na toye gwekero wo kyobo konyo murai wense elito manya kugosira konya toli go chio kurwekero gekyo igemere tina asense media yogotabana tukigosira ne chikoba akongu ayine gene itwa sinkwane chabara ibe kyameke kero baringe nsemo ya lugari kero bachete kumolera nyagosira Cyrus Jirongo ODM ne what the right you demand for more. Singing cho kero korieli buya ODM na kiama kia very strong for a very long time. Eno nisifuna tebe tena kiama kia ODM ne kiama kia mwananchi. Na ODM ne kiama kia mwananchi. I'm not in ODM personally. I'm in the People's Liberation Party, but ODM ne what structures gete chire stronger than any other party in this country. And then go korie no UDA structures chiabo njira ba strong unecho unajua ODM has been there for 20 years now. UDA hasn't finished even 5. Kiama kia pia lipikia ino morai Martha Karua miaka ngabon. Okay, we rebranded that party. It was NAK Kenya, of which imekuwa from a very long time ago. Pono no intuntoro. And then ikiama yito ikere more of constitutional ebinto rich komono kubwa siasa nyingi. If you see our party leader Martha Karua, she goes around the country and even the region that is East Africa kutetea the constitutional matters, the rights of the people abantu bali vulnerable. Kolenganera tukete bintu bikolekane kolenganeri kona kiri kwera. And that's why me as an individual, I'm in the People's Liberation Party. I believe that if we follow the law and then kila kitu inakuwa sambamba, you know, and the People's Liberation Party as youths is the only party that give you a chance to express yourself despite your position in that party as a member of the youth league, as a member, just a member, sauti yako itasikika. And like if I want to join another party that's not maybe PLP, I must know someone who knows someone that can sense my potential in this and this and this. Nipimwe. By the time I'm on the limelight, nishazeeka. You know, ujana imeisha. But if you come to People's Liberation Party, the youth league is so active. And then it gives people chances, yani that platform to do your thing. Pono tuira nega wase story ya ODM. I think it deserves to be given positions.
if they can they have influence kwenye babwate influence yeyu kwenye babwate they can mobilize people na bako mobilize votes kwa saje Ruto, then they have to demand na watakopo president. Mimi sioni shida kwa sababu babwate capabilities yeah. So kwenye oburaiwa ODM pota hete ko support Ruto tikabo sabe chikwende chichao na the other party ya Sifuna Babu Wino na Amisi eyo tota Ruto. You know, that is also a voice of the party. Because Kenya we believe in different ideologies and we have to respect one another's ideology. If personally, on a personal level, I'm a member of People's Liberation Party and number 2 I'm Levis Nyaundi. If the party feels that we need to be in the opposition so that we can maybe grab power, and leadership. If we need to be in the opposition so that we can grab power, that is the interest of the party. I also have my own opinion. Maybe I will support it. Niseme enyewe, as a party we need to do this. And maybe I have the other opinion. Naki enyewe, hii chama hata kama tunaenda hivi, mimi my feeling is like Ruto anafanya kazi. You know, kila mtu akona opinion yake. So pia kwa ODM wakiona the other party ya Sifuna ina win by 2027, then they come to opposition baada ya ndio akitu achire tosukere. Na ndio taguliwa. Kwenye party ya Bugwanga na babo osotsi ge kobwa then baenda Ruto bamote Murai. Ndomete bono itoto join ODM buna radio yako jote ati Ruto ache gocha. Gose torora ne uchikare torora ne tebe ase kiama gia PLP yekoragwa na Martha Karua konye abantu bari barenga ange mono numuranye gusira Raila Odinga ninwe asengencho mwaetwekerwa kyobokonye buburai bwense igyara gucha konyarikana igemeretina igono bwangono bwange nigo murasobora ibono nkijya korekanete because gati umugana norega wikera boniga mu Kenya taramunyana kijya stikiga korekana kiamo kiode mugekagenda na antara ikoro turachakana libuli tangani muabonete collusion once collusion deuniri collusion ni nero Azimio la Umoja is a collusion that is in opposition. Okay konye mubuneti nkijya stikiga korekana ODM kana muteka batia maega na inde niko mwalenge iga kama kiatu na socks. Omaite after kero mu abuiru chukura ebinde binge bigo happen. Kero mu tata korana na ki na abuiru chukura na kingurage limwane. Yebo. Kero ya mungu eligelia. Kero mondoko eligelia. Unaona if they were in government together they formed the government, we will be having the second largest position in this country. We will be sisi ndio tutakuwa na deputy president but we lost. And then after we lost, ebiyamane binge ngazi miolo moja. Wiper no kienge PLP kena ODM. Those are the major parties that were in the Azimio la Umoja. But then goko libuya Raila is the champion, the umuntu liko champion for people mano. Korole eraga iso kyagateaba bakabika chisunguli motu bakamnyoka para bakamobilize na bomb Timothy. What happened? Baka kwa which positions baka make the then point agenda and stuff for us. But funny enough they made it as ODM not as Azimio. UDO not as Azimio as ODM. So njitinete ukwana bobe but that's kind of being selfish or something think one meta bantu bandu aniparagu if konye gatete kokora buya he would have called the whole coalition Kalonzo Martha na other principals why ngasa Azimio but even key we want to sign this contract with the government but then this must be happening. How many wanakubali? Correct. The majority wins. Kwenye bali go support the government ba support kwenye mbali go support ba support but then Raila akasokera bieka baka sign ebinte beyo which is not good. Lakini constitutionally the coalition is there. Correct. But unconstitutionally even to be akoleka nilegana aga ebinde be abantu tatamanya.
Okay, ase kiama gia PLP enchira yeno goche 2027 kera tokolero mwaka oyo 2026 ngochere na 2026 kera okoyerigeri bya kurwase obware komochere kororekana na goche kambini muna chimo chake cha mapema sana mamincha yerichiko PLP 2026 na kimwe bagite tutarata mko mwako. So far so good. PLP is a party that has structures. It has offices across the country, and then it has that influence in other regions, of which we're supposed to be a national part, of course. Okay. So 2027, we have laid a chief position in that we have aspirants in grassroots. We are focusing more on grassroots than other major positions. Governor, that's a major position, but we are focusing on because we want to hear the voice of the people in the legislative houses. So we go down to the MCAs, we go down to the member of parliament at least, to mobilize on that level first. And then we come up here. No matter no president, if you don't have members of parliament bago support, then you are in trouble. You are point chiria agenda development agendas, they might not be mchiwete chine bunge. Pono, we are focusing on the grassroots mono chi MCA chi governor, and then we have our party leader oyo to the nere tosoki wasenere na be SMS ili abantu bakugambara the power of this country. Igengani area gatokana na basaye more partless and all that abasaye nyaundi ko igure unaotewe abasaye nditigama tengia ndake magana partless tara weke sema already mura sekiama. There is no way you can lead this country without a structure. To go to the partless I want to do no, you must be anchoring somewhere. Have a party that you believe in. Have a party that you think that even the Birigo champion for, they are being addressed in that party. Have a party as a youth that can address your issues. If you find no party, then form your own party. Form your own party. Leta mambo yako tusikize. If we have to join you, then we are good. We can join you. Yeah, sure. Miyamono mwancho mulire. Namba nigere noti isano na ibere. Isano na isato isano na mamara gatano mwairo beka isato 0788 666663 omwario inere namba ya mawasiliano mambia yabono nabokwatike ujumbe yage nyingi gabwo ekereke tokosanga asobwa memambia yabono na ali agendere tokorekana asobwa ngomono imeyense na mono asenga kiyeiga yugo chengeresu guko turara chakera gabo nga yugo chengeresu gukweye korwa na ningona ngo ogendere ogosanga nabarabo tuchake korwa esoko bwakire soko bwakire bya kamati yes kamati ane tamba bijama jangire no moyo organizo byamono ana ngana li mwamuneri abarayi baito ko bwa mono bona nyamira bakuchanganye sana bona abantu bayinse pi tutacheto na one kera lakini abo aseti miti to baroche una yako le kanete ngamo kubu no mukubu onde bakarenda nekinda chao bako libona wasene cha abantu banyamira ebyame bibako libya ntumbi gotokonya uno mo gushinto manyete ingito korando mate stokora zoja nago tarintu aruara ntu abwana ado tunaendelea kukua wagonjwa na ndio baba bwenia tuwe ndagera tuali ndagera ara tigaba toligeri kabisa digabarete okay lakini wamo kusi all right miyamono kamati ensoko bwakire bwakire baba bwakire bya karibu sana oyenere afite Vincent motondo kutoka nga yugo chengeresu gukwekuru ukwese motondo ne katata yabono motondo ya bontali nsanje bano nombe ndanyere teko ya mambiende no kunara ntunto narite bano yo bwate na bwate yo tabwate okay lakini nande ndenge nako ndo yakwa na Kenya ni awachache
Tena usikurigire buye nambe ngiye abakanyi barabataka nandi bamira nene zuku bandi bono eba kuyigo koigwa. Eba ne kia baba Bikira toke kina kitoko tumia lakini ndio maisha tu ni yale tuendelee kusukuma maisha alafu 2027 Yeba. Kama vile tunapanga. Sawa. Biamono. Haya. Namba nigire notisa no debere sano nesa tisano nesatu isano ne mumara gatano omwero beka isato inere namba ya mawasiliano. Ensoko Bwakire. Ensoko Bwakire buya. Karibu sana ni ngoyo. Mwana sana mwenye irombati kurujesa mochiaga bosi. Yabano. Tuwe andaite ana kabosi ne Christmas soko liera. To batengere ta mulera okorra buya sana. Biamono. Ono lende tingo baniria babere batatu. Bareta ngasembero. Tanga ninchake na we choice ombati. Mwako mwabombati musiriwa. Bantu bakabosi bonse. Afunga ndende kichumo na jiandi chiana korwese mochiana kusobo mongena. Byakegima. Naba neji sokoro chikoro ko bisiba na mo akonsale bangi korukia mokama. Biamana asante. Biamana no otoramo. Abwabwo. Ensoko Bwakire. Ensoko Bwakire. Bwakire bya karibu sana. Oyo kwana na Rogers Musabwe. Yes Rogers. Uburu kize mujyanya my award. Njengo na bateba ira barayibonse banyamira. Yes. Ndundu arwara de doragere ndu arasomiriri. Kio David gajigo doragere azoboge. Yabana. Lakini umubuzi ndundu ogotiga madiyangi dogoba madiyangi duomo na abantu batonze bakora madiyangi ntayitemba tevi. Ndobarigere na abantu baonze baoje kwa muminja ya madiyangi mapange zako kwenda nyumbani. Okay. Nyamoya tuko logged imeyen Soko TV na ande tuko mbele pamoja madiyangi paka ngoli. Asante sana. Abwabo. Ensoko Bwakire. Ero Bwakire Nsoko. Bwakire bya karibu. Yo no motegereri mbategerete korunyansa bakwaiga. Yabano. Ono ntuto gotebanga no tukibwate talende bono nonye ntubugwatire kinyasa ga twantire twabokire toko mateingambi yamono. Biamono karibu. Bali babibwate tiga bagenderere kosherekia toshereke twese asobwamo neti county kito ikisalegete. Bune county yito ebwato mochanda lakini ndende toko na gotebanga tiga bona goki. Biamono. Karen korwo monono. Ayo muralia Ismaili. Bwakire bya. Bwakire bya. Karibu sana. Asante kwa wadre Karen mkuru ulikuroma na mama mwabasara wabere. Yabano. Ono nenda wonko diredi gabuna mwe no muganyo yabo. Ono na abo direda singera ko bwatire na ende toko jokoro mwaka lende na oto siekera ni mwaka. Yabano. Ono lende Edward yana je kairuwa no kaji ko sarakera ko kutinga bugati na ajire boli je ko ko ya ko ni atera mate ko. Ono. Ebisimbe byako ura. Ibisiba wali basomo mondo kaji ibisiba byabina kizira iya kizinga kizinge. Yabano. Ono na woni musanga ite ko kumetire no ono kaji bitora na ko kwa kawaida ko litore botambe tali leo tora ita wenda ngai ko yesu. Enebe buya. Kwa buya kaji na baka na iriamba ya mwezi pia soka baba ripoti ve soko. Biamono. Tole kaini baka ngoli bako mwali na sa ato ijio mwako mo india mono. Asante. Ensoko Bwakire. Ayen Soko. Na kiera. Na tisumbu na irani na gotabana ki. Yes. India sana en Soko TV kaga abo ni kota loud and clear. Biamono. Na ndeni rogirieno ni nya sana mbandi tuka. Togaendelea ko yebwati kale na kale. Ensoko Bwakire. Ismaili mbia Bwakire buya. Bwakire se. Oyo ni gaguru kunga eneri oyeba oyo matoke. Wa sakuru kwanga mawa ward Kenyerere village. Murayo korete rekende. Muraya tinaro muraya konde rekende. Yabona. Bona nenda nyembono barenjira. Yabona. Yera risia tere tenga tarashi na ina mo baganyira ari akero masako banyiro bono nduma etingo yito gaito kumuganyira.
Orende nyasaye ganjira tuihurire buya iga ase family yaito ya mwamatoka yonse ngonye kuania. Amo na abantu baito bakenyere na ngo batepora ase njomu ina kurukuno gotero siete. Biamono. Aja. Soko Bwakire. Soko Bwakire. Bwakire se. Kurubaracho. Yes, kurubaracho. No tore buhuru ga kyo nganyo. Esugo kwengi yara kinende. Nara liaya gosena inde. Nobu atigende kya kasongo tokure data kasongo. Debe buya mano mwancho morigereria abande mbare baganyete esugo kwere twe egari echioncho kariga by chance yebone yoncho kega elaini ebangwe ngakinero mete bakamarangeti ari kwenana bona ibintu byakongira ida amarangeti ngakinera ari kwenana paka mono gento naro chikyari kwenana ngagite namarangeti ngona no enga yebono lakini rero igokora na cyango timukie ye mu iberege kero kerito kwirana tokorire Ensoko Bwakire. Arage Soko. Yes, karibu. Soko Bwakire. Bwakire se. Munaro kwana kuruwa tiriba. Nda tiriba lakini se itere isecha. Yebono. Manga isecha. Karibu. Ngwana liyo magani yabo. Amaiga mwike. Niko iwete muyatole ga studio. Njengo teba abantu baito gusi bari sukubuya. Nyima eda abande mbabu atikende lakini bari suku ntugende kena toko sabanya sae boki ubuya. Itukorira ikabando toko nyino nyengere no nywa manje ngo kuichoboke. Amache Ensoko. Manje ya soko nere yo nande soko nere se iteno ere ngoso gira manje. Yes. Ona yendo kenara ugwana ma itesi ase ya Kenya. Ande na ko tebe tigo. Yebono. Amangana Mount Kenya. Bado. Ko bagekana nkoro konene sana. Muma te garudi ye mwe kuburi ngane te ke garudi ya kabere. Ande na ko tebe ti graba kuburi ya kabere. Kindi gere ngai ba ko motiga. Okay. Arabu ye tokende. Muma te sia se kusiga abu tebya aba kusiba tebiga. Muma yete egerona iwari wa kwa magaseti mwa kwa na ringa. Ngoa egabana ya Nyamira na ya Kisi kungana nga baire nga na babara ematiani kusini nchaso kusini chaso deli matiani na rabo ekiongozi to bwate kuruzi oni ga stole bukamba bakamba ngugwana bali matiani bana abakamba ngugwana ba tengune umusaje urate nene oro bya bantenjira Gendo gende ngosa batigangu ani abantu kusiba bere bareta ngembero ngugwani murubiyone kuruseja Idris Mongale no mwana no mwenga no murubiyoye bana na abana bali bonsi bali kusiya baje poro na bagwani rubiyori Christmas buya no mwako moya biyamana kero ko tegera chinkwana chabange ingana nera na konye tonde na batiangi igora against olema mincha no mugusi asensemo yabasae ngana kieye because akolengana ensemo eno ebintu mbire biria kero kolira maganya ari twere bakumwa ko 2024 egento kierete nonyena barebere barengase ebarasa yabagwaziri bagacha kurusugo singichi mwali kolira magana ya integrity issues oliro bakorera bwaye na kibwa beire mokaligereria na osa nabwaterani na mangana yobokurumi ine aigasa bekire kunyara ari gwikerania obokorari ebintu nebinge sana byari kurigereriwa engakia ikire bono omwana weriro banero letrume ase ensemo yabasaye enchira yino nererie murayi moganeti guchikochora ose uri urachikogena paka se ballot litkolivya gwake kurana oyo nero umurayi nkobeka singincho matebere na muri inu abasaye moganeti wake kura kolengana negesaku kiego cha gukora gwake kuri umwaka 2027 track record igoro umurai wense musikeruto nigatebete buna watu wakuja na sera watu wakuja na track record ekibakorire wana gukorigereri buya nere no mubeka go beke na matianyo itoga iga
kuna mwenye atakuwa na higher weight and which is Matiang'i. Matiang'i served the iko ya interior na ICT for a couple of 10 years. And then Ruto has been in the government. Kuruliriere 2019 ndiye achagete kwa kale sana. And if you kiyo achagete na sobe county ya Uasin Gishu. Gogo chaiga bakaboni okonyora. Baka na twekero kyo waziri ase agriculture. Anda agatimuri na Raila. Nditimete na jama ngana jeta kaba. So okocha bise kwanyora na kwa butiru. Toyo nera kana gateba nchetinda tebuna abutiru. Wono uko lili track record ya Matiang'i, it's way better than ya Ruto. Ruto mbona abire he's been serving as a deputy president, he's been lakini ebintu biko moforo byo kanepi na corruption. Lakini kuko chomwana Matiang'i sector of education akanyerengani. Sector ya ICT wa you digital toleboni iga screen chikara buya iga tokorekana buya. So ebintu nebingi Matiang'i akolete. That's why I think Matiang'i didn't get a call by himself na naki njobo libora ibwense. Ne influence ya basaya lingina naki tunataka mtu kama Matiang'i. Tunataka mtu kama Matiang'i karolende. Dibaga mogo taka mtu kama Matiang'i. Nincho yo Matiang'i. Ndega, tigangiche mo. And that's why Matiang'i boni gara on the limelight than another person. Karolendo. Wono abasaya bange konye mbako ba influenced na chitoken chitoken jira chiombororo chiko na serikali giteiga konye mbako gutoken icho pape sober minded Matiang'i kongo soro bisi na ande konye the alignment ya the government mo so mwensi moko ba president mwensi rimo lazima there is a one person if it's in the opposition coalition o montoyo masoro so if Matiang'i becomes the flag bearer onetigere ulina bakumyokia abantu embero bobe kwarorere and one again to yochkia ba kechi ndi buna tarorekano kwarorere umeze na biko chance tarorekana pilot ono na hiyo itakuwa ni shida kwa hawa vijana wenye wanataka kumsupport ono linde abasaya bange na babasogeti Matiang'i nere bunane nande kusia abantu babugate you need support. Abantu abagusi mimi nasemanga kama hutakuwa kwa Matiang'i utapata siku refu sana. Litukulia liwe kutoa litambi. Mbuya wabe ase Matiang'i use a party that is affiliated with the party Matiang'i is. Use kama Matiang'i is in the United Opposition. Have any party that is affiliated to United Opposition than being a party that is opposing Matiang'i. Wana gabu ikotoa litu. Noeva na arati. Arati even hata yeye anafaa kujua kama hata support Matiang'i 2027 it will be tough. Na kiko nyora woni kanichika aligorale chi ODM chama unga nini chungwa wagonya kwa mnyoka kwa simba to that influence. But in the real sense influence inero stay te bon. Ya Matiang'i ko ya ya kiama bon ke ODM. Influence te yute gotoka. Noko oko kikutojo to beke t-shirt orange. Twins torde kane kale ndia ya orange. Lakini in the real sense Matiang'i abantu bataite. All right. Mema no mwancho morigeria ase ogosangana itwe mambia bona kerekere togokorera ujumbe yagonereria kerekeria umurobirio no ronkagirete urabe ase wiki yega ase breakfast no rurabo bwo mwerio na ndwika weekend elinda abantu banyoreri bagakwenda guchingira esuguko ujumbe yagonereria mambia bona kerekere togokorera emambiye nyona so mwakoyo nabo gekera totamba kucha so mwaka gwiciri fibera 2025 nomo. Njo ujumbe yanenda ruwa saba Antoni libuna tigato chengere Christmas yake asobwamo with love, peace and unity. Tonchane buna bwanya bantu buna mwanya gitinge tonchane kirege kobwate asoli utabwati. Let's try to share because sharing is caring. Karolire tosange into 20 asobwama nande tonyolena naki January sikurunko igorwere nto watogo sherekea mono. We overspend on the Christmas and we forget that we have
ibintu biwente koba dano during the January no matter and January it has 30 days 31 days but enga ibwata matukange 7 waralire uchi yabentambe sana so let's celebrate na amana that iringia balitoko nywe ujeli ya Raila na Uhuru. Let's try and drink responsibly. Yeah, and tayonde. Okay, biyamara mwancho murigere ya soko sangatua sanguruchi saikomine cheke mambya goikera bona iga imiyo murubere bwensoko bwakire na incho Ishmael Mogere amona Diana Ndemo uhiyo soka kake nairane chinsa isano nebere asoko retera maya jensoko TV aseri tuko eliga ase bona iga bukoganiria otwara ritukuligia na bwogendera kubwatie meroberiende imensoko TV wika nanenga kiendekero toromirane ase embeo.